Pnawn da, a nadolig llawen hwyr o Barc Bryn Tirion. Meilir Emrys ydw i, a Pen-y-bont yn erbyn Llansawel ydy gêm fyw sgorio i'ch diddannu chi ar bnawn dydd gwyl San Steffan. Dau dîm sydd o blaenoraethau gwahanol iawn wrth i ni agosau at ddiwedd 2025. Ar y naill law, mae criw Rhys Griffiths yn eistedd yn drydydd yn uwch Gymraeg Cymru a felly'n dal i anelu am Ewrop. Ond tydi'r crysau Gleision heb fwynhau y cyfnod gorau dros y ddeufis dwytha'n wir. Dim ond 2 o'i 7 gêm gyngrair blaenorol mae Pen-y-bont wedi hennill. Ar y llaw arall, mae'r ymwelwyr pnawn 'ma yn dechrau'r dydd yn sefydlio'r y cwynt, ond mae'n dyn yn yr hanner isa, a felly fe alla buddigoliaeth heddiw fod yn ddigon i godi'r fferi i entrychion yr wythfed safle. Yn newyddion tîma pnawn 'ma, a dim ond un newid sy'n i'r 11 sy'n dechrau i Ben-y-bont yn dilyn i colled nhw ar gicio o'r smotyn yn erbyn y Flint bythefnos yn ôl. Nhw a Deulu ydy'r unigolyn sy'n colli le. Mae o'n disgyn i'r fainc mwyn gwneud lle i Jack Lee. Gan mae gêm Nghwpan oedd y gêm blaenorol na, tydi'r ffaith o Chris Venables wedi gweld cerdyn coch ynddi ddim yn effeithio ar ei allu o i chwarae heddiw. Felly mae'r ymysodwr 20 oed sydd wedi sgorio ym mhob un o'r 3 thymor ar hugian dwytha yn uwch Gymraeg Cymru yn cadw i le. 3 newid sy'na i dîm Dair wedi'r Llansawel golli i 2 gol hwyr yn erbyn Ceicona ddydd Sul dwytha. Mae Oli Anderson yn dechrau ar ôl camio'r fainc i sgorio yn y 2 gêm dwytha. Mae'r capten Alex Gammond yn dychwelyd i'r llinell amddiffynol, lle fydd o'n sefyll ochr yn ochr efo Kieran Williams. Hon fydd y gêm gyntaf i Williams i dechrau ers mis Medi. Oddi ar y cae, fydd Dair ei hun ddim ar y fainc pnawn 'ma. Mae o wedi wahardd ar ôl gweld cerdyn melyn yn ystod y golled na yn erbyn y nomadiaid. Mr Bryn Markham Jones sy'n dyfarnu pnawn 'ma, a fodd yn y canol o tro dwytha i'r tîm yma gyfarfod hefyd. Yn ôl y mis Hydref oedd hynny, pan enillodd Pen-y-bont yn gyfforddus o 5 gol i ddim ar yr hen heol yn ail rownd Nghwpan Cymru. Yn ymuno fo fi yn y pwynt sylwebaeth pnawn 'ma, mae Iona Williams. Iona, nadolig llawen a chroeso i chi. Nadolig llawen mi, a diolch am ddod i ymuno fo chdi heddiw ar ddynos San Steffan. Sut ydych chi'n gweld y gêm yma yn mynd pnawn 'ma? Mae yna dipyn o bwysau mewn ffordd ar Pen-y-bont. Mae wedi bod yn gyfnod digon cythryblus iddyn nhw yn ystod yr ychydig wythnosau dwytha. Yndi, mae pawb yn disgwyl i Pen-y-bont gyro. Mae Llansawel mewn chydig bach o bleth yn ochr anghywir y gyngrau. Ond ie, mae Pen-y-bont, dyn nhw wedi cael wythnosau hawdd i hynna'n. Ond ia, ti'n disgwyl Pen-y-bont gyfyd y triphwynt heddiw i sefydlu lle yn y Chwech Uchaf ar gyfer yr alw'r hollt. Diolch Iona. Ni'n sôn bod Pen-y-bont ddim ar y rediad gorau. Dim ond wedi ennill 2 o'i 7 gêm gyngrair dwytha. Yn ystod yr rediad yna, maen nhw wedi colli yn erbyn y 4 tîm sydd o'i cwmpas nhw yn y 5 uchaf. Felly mae hynny'n mynd yn ei herbyn nhw, ond dydy Llansawel ddim ar y rediad gorau chwaith. Dim ond 1 buddigoliaeth maen nhw wedi fwynhau yn ei 8 gêm gyngrair dwytha. Tafliad cynnar i'r ymwelwyr. Yn ofn yn hiriogaeth Pen-y-bont. Ond oedd bod Pen-y-bont gyda wythnosau eitha anodd, maen nhw dal yn eistedd yn y trydydd safle. Ond mae'n dyn dydi o Pen-y-bont lawr at, dwi'n sôn am Met Gaerdydd. So mae'n gallu bod yn, mae rhywun yn gallu bod yn y 6 ola, yn y 6 uchaf erbyn yr holl dydi. Ie, so buddigoliaeth pnawn 'ma, fel o'n i'n sôn, yn ddigon i godi Llansawel allan o sefydliad y cwynt a'r holl ffordd i fyny wythfed. Maen nhw wedi chwarae ddwywaith yn y bythefnos dwytha, a maen nhw'n ymosod fan hyn yn gynnar. Yr ergyd gan Ricky Lee Owen. Ddim yr ergyd Lana, ond oedd rhaid i Daniel Higgs rhwng y pys wneud yr arbediad. Yn ei gweld ti eto. Daniel Higgs, golwr ifanc, yn ymelyn y fanna. Mae o wedi ymestyn i gyfnod ar fenthyg o Gaerdydd. Felly mae o'n cadw i le rhwng y pys pnawn 'ma. Yn absenoldeb Luke Armstrong ag Archie Matthews. Y 2 sydd wedi chwarae rhan fwyaf o gemau fel golwyr i Ben-y-bont tymor yma. Dwi'n siŵr fydd y golwr ifanc. Teimlo dipyn o busach ar ôl gwneud rhyw arbediad bach, cael cyffyrddiad cynnar ar y bêl. Bod yn arbediad digon hawdd i fod yn onest. Ie, mae hynny'n ddigon weithiau. Jyst i sefydlu'r nyrfa
twyd arbediad eitha hawdd, o'ch chi'n disgwyl fel ni. Ond ia, jyst digon weithiau, jyst y sefydlu mewn gêm sydd yn bwysig iawn iddyn nhw. Gleisio gwael trona gan Ryan George. Pêl yn hedfan dros y trawst. Llansawel yn chwarae hefo'r gwynt yn yr hanner cyntaf yma. Fel yn ei sôn, Llansawel wedi chwarae ddwywaith ers i Ben-y-bont golli ar gicia'r smotyn yng Nghwpan Cymru neu y Fflint. Wrth gwrs, mae yna nifer o gem eraill yn uwch Gymraeg Cymru pnawn yma. Un wedi gorffan yn barod, y Barri. Chi fuddugoliaeth bwysig ydi honna iddyn nhw. Neidiwch Ben Met Caerdydd ag ei 5 safle ar ôl ennill y gol i ddim. Sgor y ddiweddar ar gem yma i gyd newydd ddechrau. Hwlffordd Llanelli, Fflint Cei Conna. Di sgor hynna. A Seinta Newydd yn ebyn y bala wedi cael ei gohirio. Rhan o'r cae yn euad y parc wedi'r hewi. Mi yn ganol geia wedi'r cyfan. Bod yr haul allan yma ym Pen-y-bont. Mae'n edrych fod hwnnw dy haf yna, dyn nhw. Heb los eich bod chdi'n gweld y pobl dod y gynulleidfa, dod y gwisgau capiau sgarffia. Mae'n edrych yn ddwrnod eitha braf. Oedden ni'n gweld treulio'r chwaraewyr yn eista ar y fainc cyn i'r gêm a ddechrau. Yn ei shorts, ac oedden nhw'n edrych yn ddigon oer. Mae ddigon gwyntog yma. Y bêl yn cael ei tharai mewn i'r gwynt wrth i ni ddeud hynny. Grydd yng nghanol y cae i Ben-y-bont. Cyn Owen, y capten, sy'n paratoi gymryd y gic. Sy'n mwy neu lai ar y smotyn canol. Teg at gwrdd Cosby, Llansawel fydd hon yn mynd. Llawer hi agos. At Will Fuller. Ond os fydd yn rhoi pêl yn y gwrdd Cosby, mae gynnu'r hael yn eich gada, does? Os fydd nhw reid y bêl i fewn, mae'n jyst yn eich bach fwy o bwysau ar y golwr. O'n i'n sôn bod yna fythefnos ers i Ben-y-bont chwarae gêm dwytha, Iona. Llansawel wedi chwarae ddwywaith yn y cyfnod hwnnw. Un gêm gyfartal a colli yn erbyn Cei Conna fel o'n i'n sôn ar y dysil cyn y dolyg. Ond ydy hynny'n gwneud gwahaniaeth y ffaith bod nhw wedi bod yn chwarae'n gyson tra mae Pen-y-bont ella wedi cael bach o hoi? Yndi bendant, yn enwedig amser yma flwyddyn mae pawb yn mwynhau dathlu mewn amser y dolyg. Felly, ella bod nhw ddim mor... O'r golwr yn gollwng y bêl. A mi o'n adrosed. Ie, ella bod nhw ddim mor broffesiynol, ond mae'n neud gwahaniaeth. Mae cadw'r momentum o chwarae rheolaidd yn neud gwahaniaeth yn bendant. Dyna'n llawer yn honna. Dyna pan mae Ricky Lee Owen yn cwyno. Felly bod Daniel Higgs wedi cael chydig gormod o dwrci ddoi. Dyna pam ddechrau i'n anodd i neidio trona. Cic rydd fydd i Ben-y-bont. Daniel Higgs a gweddill yn ei meid i bita gormod o dwrci, dwi'n meddwl. Dwi'n falch na eista dwi a dwi'n redag rwnd y gae na. Gytuno'n llwyr efo chi o'na. Lawer o redag yna fi heddiw. Eista ma'n siarad yn ddigon i fi. Owen Pritchard. Mestyn i gam. Cyn Owen tu allan iddo fo. Fo'r capten. Croesi ar ei droed chwith ag at y postyn Kevin. James Crawl yn cael ei ben ati. Ond oedd o ddim yn beniad glân. Mae'r tîm cartra wedi dechrau setlo mae'n ddangos Iona. Yndi, mae'n dechrau cadw momentum, dechrau cadw bêl. Dwi'n meddwl bod un o'r syniadau ydy bod nhw'n rhoi y bêl yn y cwrs Cosby a trio nid mantais o'r hael yn ei llgada fo a gweld bod oeth o hynny. Ci gol i'r tîm cartra. Gofl arall i Daniel Higgs daro'r bêl i mewn i'r gwynt. Dim ond am fus oedd o'i fod ar fenthyg efo Pen-y-bont y golwr ifanc. Fel o'n i'n sôn, mae'r cyfnod yna wedi ymestyn, dyna phan mae o dal yma. Dau golwr arferol Pen-y-bont, Luke Armstrong ag Archie Matthews wedi bod yn absennol ers rai wsnosa. Mae yna gardyn fan hyn i Chris Venables. 7 munud wedi mynd, cardyn melyn mae'n weld wrthos yma. Welodd o un coch bythefnos yn ôl. Taflu freichiau nath o, dwi'n meddwl. Yn syth ar ôl y digwyddiad, math nifer o chwaraewyr Llansawel yn syth at
Bryn Malcolm Jones welwn i'r digwyddiad eto. Gododd o'i fraich o ryw slap fach. Wel, dwi wedi gweld cerdyn coch yn cael ei rhoi am hynna, Iona. Ond dwi'n melyn gafodd ei ddangos hwnna, dwi'n siŵr. O naci, mae'n goch, mae yn goch. Ni sylwi wel. Am yr ail waith mewn 2 gêm, Chris Venables yn cael ei anfon o'r cae ar ôl 7 munud. A mae hynny, mor gynnar a hyn, yn newid gwedd y gêm ma'n llwyr. Ie, o'n i'n meddwl ar y cardyn goch, welson ni gyda dyfarnwr a i fod yn onas, gathon ni'n llawer o ffrio gyn Venables, oedd yn cega ryw lawer ag offa fo. Dyn unig iawn yn cerdded i ffwrdd o'r cae, unwaith eto ar ôl 7 munud. Oedd yn heiddi coch am hwnna, Iona? Munud yr ydw law ar Gwener yn dydde yma, mae sgyn tîm, gyda dim cega. Mae o'n, oedd yn byd i fi sy'n series, ond munud ti'n godi dy law ar Gwener rwy'n, ti'n gorau cerdded, dweud. Mae rhaid i mi gyfadda. Math o ddigwyddiad oedd o, pan wel isio gynta. Dwi'n ddim yn edrych o'n lawar ynddi fi, ond welon ni'r ail chwarae, wrth gwrs, a mi nath o fel iddo Iona. Chris Venables mi gododd o'i law. A unwaith mae rhywun yn gwneud hynny, maen nhw mewn trwbl. Ond efo'r hael allan, a fi'n amlwg wedi gweld gormod o gardiadolig, o'n i'm yn siŵr iawn beth y lliw. Ond coch oedd o fydde gadarnhau, felly mae Pen-y-bont i lawr i 10 dyn. Am dior o chwarae'r rhan fwyaf gêm yma, unwaith eto'n union. Fel o rhaid nhw'n gwneud ebyn Flint fythefnos yn ôl. Mae'n gorau chwarae pnawn efo dim ond 10 dyn hefyd. A'r un dyn sydd wedi cael ei anfon o'r maes eto, y profiadol Chris Venables. Ie, twyd y gair allweddol di profiadol. Twyd chdi'n meddwl, twyd yn 40 oes efo gwybod y well. So mae di gadael i chwaraewyr lawr pethefnos yn ebyn Flint. A mae di neud i fath eto, just gwirion. Just does ddim angan, fo. Yna drosedd yng nghanol y cae. Ar Owen Pritchard. Gyda fi ddweud o Pen-y-bont wedi dechrau setlo i o'na, wel, rhyw fater o slofi pethau lawr ydy eto rwan, am hwnni. Ie, mae jyst newid y gêm, dydy. Ti'n mor fuan yn y gêm ar ôl 7 munud i chwarae efo 10 dyn. Pwysau eto ar gweddill nhw, i'r gorau gweithio chydig bach caletach. Mae nhw angen y triphwynt yma i sefydlu lle yn nhw'n 6 ucha. A mae wedi gadael i dîm lawr unwaith eto. Ti jyst yn siomedig gan rwy'n mor brofiadol sydd wedi dod â gymaint i'r gêm dros y blynyddoedd. Ti jyst yn disgwyl chydig bach gwell gyda dweud. Mae Rhys Griffiths ar fainc Pen-y-bont pnawn ma gyda llaw. Bod o wedi cael ei gyhyddo yn dilyn yr sylwadau na nath o ar ôl y gêm. Sylwadau am y dyfarnwr ar ôl y gêm yn ebyn y Flint. Disgwyl i weld be fydd i gosbo mae ar hyn o bryd wrth i'w dîm o drio mosod a fe geith Ben-y-bont gig gornel. Sgwnis fi gan rhywbeth i ddeud ar ôl y gêm yma mai i weld y fydd yma mwy o drwbl, ond dwi'n meddwl wedi cael gwyn am hwnna. Gôl gyntaf pnawn yn arbu Sir y Flint. A Rhys Hughes sydd wedi sgorio i roi Ceicon ar y blaen. Ceicon a'n ail. Yn cael dipyn o rediad ar hyn o bryd. Cyn iddyn nhw wynebu seintiau newydd y tîm sy'n y brig ar ddwrnod dwytha'r flwyddyn. Ceicon al gyntaf pnawn yn fan hyn ym Mharc Bryn Tirion. Tuag at y cwrs bach mae'n mynd. Cael ei tharo allan mor bell a Ken Owen. Peniad nôl i mewn. Disgyn i Crawl. Crawl ar draws. Yr ergyd gan Wood yn cael ei rhwystro. Pritchard yn trio croesi. Tacl gwych gan Alex Gammond efo nato wedi gorff ar y llinell. Mae Cem wedi cael cig gornel, ond ta hwnna wedi bod yn ergyd ar darget o be welis i. James Crawl, prif sgoriwr Pen-y-bont. Wel yn cweit syrthio ddo fo. Mynd i gan sydyn troma. Cig gornel arall serch hynny. Ken Owen sy'n chymryd i troma. Cymanu'r beli mewn ar ei droed chwith. Nath i ddim cyrra'r dyn cynta. Llansawel yn clirio. Ludvigsen. Sa'r o'r bel yn ôl at ei golwr. Higgs yn hir. Y bel yn disgyn i Tom Walters allan ar y chwith. Walters efo'r croesiad isel! Cian Jenkins efo'r cyffyrddiad bach, ond y bel yn rhedeg chydig yr hi bell oddi wrtho fo.
Ie, mae Cian Jenkins yn licio sgorio. Mae wedi sgorio 2 lenni o trwy wrth fynd ymlaen a nid yr overlap tu ôl i Tom Walters. Fel yma wedi greu, anwedig os gynnu fwy o wagle o enw un dyn yn llai Pen-y-bont, mae Llansawel angen ffeindio'r lle maen nhw'n gallu cymryd mantais o'r un dyn i lawr yna. Cian Jenkins, gynt o Academi Abertawe, di chwarae pob munud i Llansawel yn y gyngrau'r tymor yma. Mae o'n unigolyn pwysig i'r ymwelwyr pnawn yma. Gafodd i Ben at honna i gyfeirio'r bêl allan am dafliad. Ddangos. Tafliad hir fydd hwn. Tuag at gol Will Fuller. Davies yn hyrdio'r bêl. Pened am ddiffynol yn disgyn i Cyn Owen. Gyda capten ar y hanner foli, ryw hanner a pêl am lawio, a mae'r chwarae'n parhau. Rhaid i Cyn Owen frysio nôl rwan. Clayton Green yno. Sut o honna ddim yn drosed, dwi'n siŵr. Swn i'n dweud bod hwnna'n un i take one for the team, neu oedd yn gorfod dod efo lawr achos oedd yn ymwneud chydig bach o broblemau sydd wedi pasio fo. Ond na, swn i'n dweud bod hwnna'n drosedd. Clayton Green sy'n bellach ar i 4 ag angen chydig o sylw. Y ddau yn nhw'n dal breichia. Wrth i'r dyfarnwr drafod efo'r Cili Owen. Fe welwn i'r digwyddiad nath arwain at Gerdyn Coch Chris Venables unwaith eto. 7 munud yn ôl. Llawer yn i ddechrau fo'i. Ond wedi'r bêl fynd, be digwyddodd fan hyn, na ni. Y llaw chwith na gan Chris Venables, ac oedd hynny'n ddigon iddo fo weld Cerdyn Coch yn cael bath cynnar ar bnawn Gwyl San Steffan. Ie, oedd yn gwybod bod e'n neud oedd. So dwi'n teimlo dros am ddiffynwyr dyma, pan maen nhw'n neidio am y bêl efo penna, maen nhw'n neidio efo penelin, ond mae yna lot yn cael ei cosbi o ran hitio dyn yn ei gwyneb efo'r penelin, ond oedd hwnna mesgus, oedd yn gwybod bod e'n neud. Slap bach slai ar ei wyneb o, a dwi'n mynd i gael get-away efo hynny. Chris Venables, eisoes, wedi methu tair gêm drwy waharddiad yn gynharach tymor yma. Penderfyniad gafodd ei wneud ar ôl gêm rhwng Pen-y-bont ac Connor, hynny am ddigwyddiad gafodd ddim i gosbi yn ystod y gêm ei hun. So bod o'n brofiadol, mae yna rhyw dieddiad weithiau gan Chris Venables. Lle wneud pethau dyle fo ddim oddi ar y bêl. Mae'n dîm o, efo 10 dyn yn dod yn ei blaenau rwan, ond oedd James Crawl yn cam sefyll. Ie, gwirion, efo Penelin oedd hwnna oedd yma i trod y gwaharddiad yna. Os ydych chi fisoedd yn ond ie, mae yna chydig bach o dympar ddwys yn Chris Venables. Mae o'n 20 oed, fel yn dweud ebyn hyn, Chris Venables. Fel dyn yn 40 hyn. I bron i alw fan hen ddyn blin, ond so allu fi beidio gwneud, hynny dwi'n siŵr. Dipyn mwy ffit na fi, Chris Venables, mae'n un sicr. Dwi'n siŵr sa'ch chi'n gallu redeg o'r wrth o chwaith, mae eisiau yn dod ar dôl. Yn bendant, digon gwir. Mae'n ei sôn, mae yna ddigon o Pêl-droed yn cael ei chwarae heddiw yng Nghymru, a fydd holl uchelbwyntiau gem ar wyl. Gweld ar sgorio os lu nesaf am 10 o'r gloch ar S4C. Gem fyw nesaf ar ddydd Calan bai Colwyn yn wynebu'r Flint. Honno'n fyw ar S4C am 12:15. Bydd gennym ni gem o haen uchar merched dridian diweddarach wrth i Gaerdydd wynebu'r Exam. Honno'n fyw hefyd ar S4C am 5 o gloch ar y 4 o Ionawr. Ddau dîm sydd ar frig tabl. Prif adran Gynero. Wrexham sydd ar y brig ar hyn o bryd. Ie, o'n i am dweud, fydd yn gwneud gwahaniaeth, da ni wedi arfer eista yn trafod ac yn siarad am Gaerdydd, Wrexham efo Gaerdydd yn gyffyrddus ar brig, ond mae'n braf gweld enw gwahanol yna. Ond ie, gawn ni weld, cos fydd hwnnw'n gem allweddol rhwng Gaerdydd a Wrexham ar y 4 o Ionawr. Ond ie, dwi jyst yn licio gweld bod Wrexham yn eistedd top y brig yr amser yma flwyddyn. Dipyn mwy cystadleuol yn y brif adran yna.
tymor yma na mae wedi bod yn ystod yr cwpl o dymhorau dwytha. Cleaton Green. Be'n cael ei chodi i lawr. Yn asgell bellan, ond oedd allan ar ei phen a tafliad i Llansawel fydd hi. Blaw y cerdyn coch na i o'na. Ni wedi chwarae chydig dros chwarter awr. Gymaint a hynny o gyffrod i fod hyd yn hyn ag oes? Na, mae'n gêm eitha fflat. Dwi'n meddwl Pen-y-bont yn trio cael siarp yn ôl, trio gweithio fy 10 dyn. A mae Llansawel yn neb efo trio cadw meddiant. Nathan Wood yn troi. Tackle gref, ond 10 gan Lewis Bates. Yn dwy'n y bel oddi anno o. Ie, Llansawel weld eich bach yn well yn y meddiant Pen-y-bont yn cadw siarp. Amlwg un dyn i lawr fwy o wagle. Ond, ia, ond dyn upgrade yn byd i fyny rwan i'n un tîm. Gan mynd ar draws y cefn. Jack Fanning. Llansawel yn dod yn ei blaen na. Walters, ceisiad isel, digon hawdd. I Jack Lee, ddelio fo honna. Crawl, nôl yn dwm na ni hanner ei hun. Dwi'n y meddiant, Cleaton Green. Ie, dwi'n meddwl Llansawel yn edrych am Tom Walters i am goliau. Dwi'n sgori 6 lenni yn uwch Gymraeg, fydden nhw'n edrych amdano fo. Efo Reuben Davies di anafu, ond ia, mae goliau chydig yn brin, ond fydden nhw'n edrych iddo fo i drio i creu rhywbeth a roed y bel gefn yr hwyd os o gol dod o lall, a dwi'n meddwl na o fannodd mi ddoeth. Tom Walters, mi sgoriodd o'i gol gynta ers mis Awst. Ei gol gynta mewn 3 gêm Gymraeg ar 10 penwythnos dwytha. A mi nath o sgorio yma ar barc Bryn Tirion pan enillodd Llansawel yma. Yn eitha nisgwl tymor dwytha o gol i ddim. Ddath y gol yna. Chydig funudau ar ôl o fethu Cicors Motyn. Efo Reuben Davies a Corey Herford. Dal yn absennol yn sgil anafiadau. Fel Iona'n awgrymu fi fydd Llansawel yn dibynnu dipyn ar Tom Walters pnawn ma wrth nhw chwilio am gol. Bêl dros yr amddiffyn. Ian Jenkins. Pan ti'n edrych ar oedran y tîm Llansawel, gen ti Ricky Lee Owens yn 18, Oli Anderson eto 18, Michael Bays 21, Jack Fanning 19. Mae'n i gyd yn hogiau ifanc. Mae'n i gyd, pwyd i'r hynna, dwi'n yn siŵr. Pwyd sa'ch ti ddeud, Mae? Fuller yn 32, Alex Gammond, y capten yn 31, ond tu hwnt i hynny, wel, Tom Walters yn 9 ar 20, sydd ddim yn hen iawn, ond fyna lawer yn dibynnu na fo fel yn dweud prawn ma oherwydd i brofiad o hefyd. Ia, mae'r chwarae ifanc, maen nhw'n edrych ar yr hen benna, y hein, the Will Fullers a'r Hammond, am chydig bach o draif, am chydig bach o brofiad i gero tîm o Pen-y-bont. Pen-y-bont sy'n dod yn ei blaen ar rwan. Croesiad. Sy'n gat Nathan Wood. Y peniad amddiffynol yn mynd ar bêl tu hwnt iddo fo. Wedi'n dafliad serch i'r tîm cartra. Lawr wrth y lle mae'n gornel. Nathan Wood yn ystyried cymryd y tafliad. Cyn oedi. Den draw mae o'n gadael y bêl i'w gapten Cyn Owen. Yn ddangos na tafliad hir fydd hwn unwaith eto. Ia, Pêl o'r gofn gwddw Will Fuller yn yr hael. I bod be wedi ddo wneud efo hi. Eto, Llansawel. Delio efo'r bygythiad. Neb lawr y cae i'r ymwelwyr. Yn cael ei chyflwyno. Yn syth i Ben-y-bont unwaith eto. Hyd yn hyn, beth ni wedi weld gen Pen-y-bont ydi, tafliad hir i'r Cwd Cosby, croesiad i fewn, ond ie, mae Llansawel wedi gedi delio efo nhw'n yn reit da. Dyn nhw wedi weld mewn penblath, maen nhw weld yn oce, a Pen-y-bont heb greu llawer yn byd. Bellach wedi chwarae chwarter y gêm.
Ac eithrio, un digwyddiad. Cerdyn coch na ar ôl 7 munud i Chris Venables. Sa'n llawer di digwydd heblaw am hynny. Yna rhyw deimlad. Gwyl San Steffan i'r cerdyn coch na hyd yn oed. So fi ddigwyddodd o. Wel, nes i'n sylwi'n syth. Ar y digwyddiad, a nid fi oedd yr unig un ym Mharc Brinturion chwaith. Croeso dofn, teg at y postyn Ken Walters efo'r peniad. A ddi'n ddigon hawdd i Daniel Higgs. Ond mi oedd hwnna'n beniad rhydd i Tom Walters. Ni weld ti eto. Neb ar ei gyfil o. Lo bod ni'n ychydig o well efallai hwnna? Ia, sa chdi'n disgwyl gwell gen gorpeniad o fanna, neb yn dilyn drwodd y gol. Nid yn neud o'n eitha hawdd i'r golwr yn y diwedd. Y golwr ifanc di wneud y dda, di ddal o bel. Ond yn ôl at y cerdyn coch, dwi'n meddwl bod chdi di fethu fo, achos yna neb dyn ni llawer o ffys. So pen ti gen ti chwaraewyr sydd ddim yn cega efo'r ddyfarnwr pan mae'r gardyn coch, tod, mae'n eog dydi. A dwi'n meddwl dyna pam bod ydy'n mynd heb dim ffws a dim stwr. Cymlyniad yn ei wrth gwrs ydi fod y tîm cartra i lawr i 10 dyn. Ac yn mynd i o'r o chwarae. Hwn fwy ar gêm efo dyn yn bryn. Ie, mae James Crawley weld yn un unig iawn yn y fynco. Nathan Wood yn trio dod i helpu, ond ie, mae gynnu nhw benderfyniad, maen nhw'n yna eista nôl ac amddiffyn a trio hitio nhw ar y brec, neu maen nhw'n trio mynd amdani, wedyn mae James Crawley fan hyn weld i fod yn gadael yr amddiffyn gael o bel, a wedyn yn cael awr maen nhw'n cyrraedd yr llinell hanner. Lewis Bates, tyn o bel yn ôl at i golwr. Will Fuller ar ochr i gwrdd Cosby. Safle'r chwarterwr os liciwch chi. Will Fuller. Bydd yn chwaraewr Pêl-droed Americanaidd yn ystod i gyfnod yn Brifysgol Met Caerdydd ynghyd a bod wedi chwarae i dîm Pêl-droed y Met am 10 hefyd. Croeso ar draws unwaith eto. Pen-y-bont yn clirio wrth chi weld bod Owain Jones wedi rhoi hwlffodd ar y blaen yn ei gêm nhw'n y Byn Llanelli. Ni alw hwnna'n ddarbu'r gorllewin am pnawn yma. Y bob gêm bellach i weld yn gorau bod yn darbu rhywbeth yn dydi hwnna. Darbu Cymru oedd hi nos Wener cyn y Nadolig. Darbu eitha da i chdi, mae ysdwyn iawn yma. Sicrhau. Hollol ddidied pnawn yma wrth gwrs, ond hanner cyfle fan hyn. Bel ar draws at Nathan Wood. Wood yn trio creu lled efo hun. Wood yn tanio! A fod fedd i heibio'r postyn. Mae'n bron i Nathan Wood. Dwyllo Will Fuller. Doedd o ddim yn bell. Fel ti eto, James Crawl. Nath ddwyn y meddiant yn y lle cynta. Nathan Wood yna hefo fo. Torri ti mewn. Dwi'n mynd i amser. Mae'n syniad da ond yr ergyd jyst i fe'r postyn. O'n nhw wedi colli'r cyfle ar ôl methu ergydio ar ôl y cyffrodd yr cynta, ond mae'n nath o'n dda i gael y shot. Ac ia, just ddim llawer o dde ar y gol. Gol yn disgyn ymwneud ar ryw gicfach. Fydd hi'n gic rhydd i Ben-y-bont. Nôl at y gêm na rhwng Abertawe a Wrecsam. Chydig i Nadolig, mae dipyn distawach yma pnawn yma. Dipyn o wyrgylch yn stadiumsaunty.com yn oson honno. Martha Stewart y misg eraill yno. Eitha siwna di hi yma pnawn yma. Rhyfedd gael hynny'n derbu dydy gogledd yn erbyn y de, dydy mi. Ochr arall i'r wlad. Ond na, ddi'n gêm na. Wel, oeddech chi'n awgrymu o'na nes i fwynhau. Ni gadw i fanna. Wrth i Llansawel glirio. Bel ymlaen. At Walters. Walters yn ymlwybra mewn i'r cwrs Cosby. Fe feddyliodd amdani chydig yr hir, ond fi geith Llansawel gic gornel. Gyffyrddiad cyntaf ffantastig yn efo, ond o'n i swn i licio gweld o'n dreifio chydig bach o bwsh a dod yn erbyn yr amddiffynwr, ond troi nôl, cymryd i amser. So, swn i licio gweld o'r codi sbarc chydig bach a just mynd tegedi am y gol yn hydrach na troi rownd a chwilio am ei ffrindiau. Mae'n ymddangos bod e wedi cael ei ddal rhwng dau feddwl.
Ond mae yn gig gornel i Llansawel. Mitchell Bates sy'n rhoi'r arwydd. Tar y bela draws ar ei droed dde i geg y gol. Ond yn llawer hi agos i Daniel Higgs. Dim pwysa gwirioneddol ar y golwr. Digon hawdd iddo fo ddal i afal ar y bel yna. Higgs yn hir tro yma. Fe yn cael ei dal ar y gwynt braidd. Pen-y-bont yn dwy'n y meddiant yn ôl yng nghanol y cae. Wood yn troi. As ymlaen at Crawl. Ie, nath Wood yn ffantastig. Just cadw meddiant ar eich bach y seibiant i'r amddiffynwyr. Cael troi i ddyn. Mae Davies. Oedd y dyn nath chydig yr hig yna trona. Ni sôn, mae dyn 11 yn erbyn 10. Dyn ni'n gallu bod yn anodd i'r tîm sydd efo 11 ar y 10 ella, Iona? Yndi, achos beth gen ti wedyn, be nhw'n sôn yn syniad ydi pack the bus, so be gen ti pawb tylu'r bel, so mae'n anodd ffeindio'r bylcha. Ond fel da ni'n gwybod, mae Pen-y-bont, dyn nhw'n rhoi pawb tylu'r bel, mae gen nhw dal Nathan Wood a James Crawl dal yn ymosod. Felly mae'n dal bylcha a gwagle i Llansawel ffeindio rhyw ymosodol bach. Toseg. Ti'n aros lawr am y tro. Ia, so ar y funud dwi'n meddwl bod o'n bod lawr i 10 yn ei llawer o wahaniaeth, achos dydy Pen-y-bont heb roi pawb tylu'r bel eto, ond buan ydy'n y gêm. Wrth gwrs, wnaethon ni weld yr digwyddiad yn eto. Yn wrth drawiad. Edrych o bod ydy dyn nhw fel lawr, dwi. Macon Jones. Hapus bod na ddim cicryd i Ben-y-bont. Mae yna cicryd rwan i Llansawel. Mitchell Bates, cymryd i gic yn fyr. Derbyn y bel yn ôl. Cyn i roi i Cian Jenkins. Jenkins! Bel yn hwngian, ond unwaith eto, llawer hi agos at y golwr. Bai y gwynt o bosib? Hefyd y safon ar y groesiad. Ar y funud maen nhw'n gwneud bywyd yn eitha hawdd i Dan Higgs yn y gol. Ac hefyd, maen nhw'n gwybod bod yn golwr ifanc, dyrwch rhywun o'i flaen o, dyrwch o dan pwys chydig bach o bwysau, achos ar y funud, mae'n cael pnawn eitha hawdd. And yr awr wedi mynd. Ac ar y funud wedi dim deud pwys lawr i 10, medru. Pen-y-bont. Y tîm sydd. Ddyn yn bryn sy'n dod ymlaen rwan efo Crawl. Crawl. Croesad isa lawr y corydd o ran sicrwydd. Mae Davies yno. Agos fysa Davies wedi taflu'n at y bel na. Yn debygol fysa Pen-y-bont wedi bod ar y blaen. Ni gweld ti eto. Ni disgwyl i'n agor i hwnna, dwi'n meddwl. I fi, mae James Crawl fod chydig bach laid back, mae chydig bach fydda diw tro gen i drwy dydd yn fanna, so fod i codi tempo, oedd gen ti Nathan Wood ar pen y cwrt chwech, so fod wedi tynnu hi nôl, so wedi bod yn ergyd gymaint gwell. Doedd ddim yn bel gret o cen y coryd ar ansicrwydd, fel ti'n deud, ond do'n neb yn agos i fod i'r bel, felly i fi penderfyniad anghywir gen James Crawl. A ti'n disgwyl chydig bach gwell gen fo, twod efo faint o goliau mae o'n sgorio, faint mae'n greu. So ie, chydig bach yn siomedig gen James Crawl o fanna. Clayton Green. Yn disgyn ar y bel. Rhoi ddilon ni, fel mae'n gwneud hynny, fel sy'n digwydd bron o bod bob tro pan mae chwaraewr yn gwneud hynny. Mae'n cael cei crydd. Yn hytrach na bod yna lawion i erbyn o. Mi o'n ar wthiad bach yng nghefn Clayton Green yma. Yna pan mae yn gei crydd i Ben-y-bont ar y llinell hanner. Owen. Lawr o sianel chwith. Nathan Wood yn troi. Lewis Bates yn cael ei droed i mewn. I fi ar y funud, Nathan Wood yr un sy'n edrych fel fod o'n gallu creu rhywbeth a mynd i gwneud rhywbeth i ddigwydd i Pen-y-bont. Neb arall ar y funud i weld yn cymryd mantais o'r gwagle sydd gyda fo, cael Pêl-droed, mynd troi i ddyn, ond na'n ffodus ar ben y hun sy'n ffeindio fo. Yn aml, fel mae Pen-y-bont wedi bel i ffwrdd. Tafod hir arall, gan Ken Owen yn dod i ddim. Cael Ludvigsson yn ôl. Wlffordd wedi dyblu mantais yn ebyn Llanelli. Corey Shepherd sydd wedi rhwydo tro yma. Trallodion Llanelli yn parhau. Mynd ymhellach a phellach ar ei hôl i ar wylod y tabl. Mae'n ddangos bod Wlffordd wedi troi cornol.
Os dyn nhw ddim yn mynd i gyrraedd y chwech uchel yn bendant. Maen nhw'n gwythio i fod y tîm fydd ar frig y chwech isa wrth i ni fynd mewn i ail ran y tymor. Oeddech chdi'n gwybod, ys y Gymraeg gael ei ffurfio yn y fformat yma'n 2010 na, pwy bynnag sydd yn cychwyn yr ail ran holl yn gwylod y tabl, dyn nhw rioed wedi gallu dod allan o'r safleoedd cwymp na. Oeddech chi'n gwybod hynny? Ni ddim yn gwybod hynny, Iona. Llanelli'n edrych fel bod nhw'n mwyn chydig bach o broblem. Wel, efo pob parch i Llanelli, dwi'n meddwl bod yr ystadegyn yna mynd i newid tymor yma. Y cochion wedi cael ein anodd ers yn y ddychwelyd i'r haen ucha. Dydy heddi ddim yn mynd i fod yn newid llawer am byd iddyn nhw, dydy. Ddim yn ymddangos felly o hanner awr. Eitha ddwy ddim ar ei hôl i. Un gêm yn uwch Gymraeg Cymru, eisoes wedi gorffan pnaw yma. Wedi goleith fawr i'r Barri yn ebyn Met Caerdydd. Osgoi'r ddiweddar, mae'n ddwy ddim, fel ydych chi wedi clywed, i Hwlffordd ebyn Llanelli. A cic o'r smotyn Rhys Hughes sydd wedi rhoi'r fantais i Gei Conna yn arbis i'r y Flint. Y gêm na rhwng y Seintiau Newydd a'r Bala wedi cael ei gohirio, felly cyfla i Gei Conna. Gair bwlch ar frig y tabl. 10 pwynt ar ei hôl i ar hyn o bryd efo gêm wrth gefn. A'r Seintiau Newydd, maen nhw'n wynebu nesa. Byddwn ni'n sôn am brif adran Gwener, haen ucha'r merched. Wel, mae'n chydig fwy o ras nag oeddwn ni wedi feddwl efalla. Tua brig uwch Gymraeg Cymru hefyd, Iona, sy'n dda i weld. Yndyn bendant, os geith Cei Conna triphwynt yn erbyn y Seintiau nesaf, mae'n newid y stori chydig bach wedyn, ond mae Seintiau, maen nhw wedi arfer bod ar y brig, maen nhw'n gwybod sydd wedi ddelu efo pwysau. So mae Cei Conna sy'n mynd yna, cymryd y pwyntiau ar arnyn nhw a cario ymlaen wedyn. Ddim yn dasg hawdd, ond mae cael bwlch o 10 pwynt rhwng y cyntaf a'r ail yn y prif adran. Dwi'n yn dangos safon gret o ran tîma yng Nghymru ar wahân i'r Seintiau na di. Ben-y-bont oedd yn gwneud fwyau herio tra ar glwyddiaeth y Seintiau ddechrau'r tymor. Ond 2 o'i 12 gêm gyntaf. Gollodd tîm Rhys Griffiths cyn nhw fynd ar y rediad gwael na, ond ddim ond ennill 2 mewn 7 ers ganol mis Hydref. Ond yn amlwg mae Llansawel yn gwybod sydd wedi gyrra'r Seintiau, dydy? So'r gêm gyntaf y tymor, sydd gyrra 3 gol i ddim. Felly fe dydd nhw ryw dips neu ddau i Cei Conna sydd wedi gyrra'r Seintiau. Hwnnw'n ganlyniad syfrdanol. Will Fuller, golwr Llansawel, o 4 llechen lan, mae wedi gadw yn uwch Gymraeg Cymru trwy'r tymor. Y gyntaf nhw yn erbyn y Seintiau Newydd yn neuadd y parc ar y penwythnos agoriadol. Ac un o'r lleill wedi bod yn erbyn Pen-y-bont yn y gêm gyfatebol rhwng y tîmau yma. Ôl y mis Hydref, ffenodd yn ddi-sgôr ar yr hen heol. Efo 10 munud i fynd yn yr hanner cyntaf pnaw yma, mae'n ddi-sgôr yn y gêm yma hefyd. Mae Pen-y-bont lawr i 10 dyn. Ac y blaw o mergyd neith y wyd oedd ddim ar y targed. Does am llawer beth arall gael ei greu nag os y fyny rwan. Mae wedi bod yn y gem eitha... blaw hwnna'n y gefn. Mae wedi bod yn gem eitha fflat, do. Deimlodd o Wen Pritchard honna. Kieran Williams neidiodd i mewn i gefno. Ac am bod am llawer wedi digwydd yma, mae'n ddigon hawdd anghofio bod Pen-y-bont i lawr i 10 dyn. Hyd yn hyn, ddim yn ymddangos bod efo dyn yn brein wedi gwneud llawer o wahaniaeth iddyn nhw. Na ydyn nhw wedi gallu creu llawer yn yr trian ymysodol. Ie, dydy Llansawel ebeu cweit wneud y mwyaf o'r mantais o gael dyn yn ychwanegol. Ond, fel mae amser yn ymlaen, mae 10 dyn Pen-y-bont yn diflino chydig bach mwy, ond ar y funud, rwy'n yn gweld dim llawer o wahaniaeth rhwng y 10 dyn a'r 11. Straffus drona. Gan Wen Pritchard, gico ymlaen, syth mewn i ddwylo, diolchgar Will Fuller. Jack Fanning, sydd mae'n debyg, yn chwarae gêm ola i Llansawel pnaw yma, ar 20 Mai o Abertawe, tan ddiwedd y flwyddyn.
Gan... Wel, mae gen Llansawel un gêm arall ar ddwrnod dwytha'r flwyddyn, felly bosib geith Fanning sydd ar y bêl. Un ymddangosiad arall cyn dychwelyd i Abertawe. Mae'n canolbwyntio ar pnawn ma gynta. Llansawel yn dwy'n y meddiant. Gammond ymlaen. Oli Anderson! A fe ddyla yr ymysodwr ifanc fod wedi gwneud yn well. Anderson sydd wedi sgorio yn y ddwy gêm ddwytha. Ond o hwnna'n gyfla i raidd. Yr ergyd yn wan ac yn llawer hi agos at Daniel Higgs. O, ti'n gwybod be, nath Daniel Higgs nid i fywyd yn haws, nath o'n dod o dderi linell, nath o aros yn ôl, oedd o bylcha bob ochr iddo fo'n anfarth. Felly Dan Higgs, gweres i chdi, ti allan yn gynt, chos ti'n lwcus iawn, nath o Lians ddim sgorio. Oli Anderson. Cyn iddo fo sgorio yn y ddwy gêm ddwytha, dim ond un gol. Oedd o rioed wedi sgorio i Llansawel. Ac yng Nghwpan y Gyngrair nôl y mis Medi yn erbyn Pen-y-bont oedd hynny. Mi oedd hwnna yn gyfla da iawn. O bell ffordd cyfla gora yr hanner cynta. Yr hanner cynta digon distaw yma hyd yma. O, bell ffordd y cyfle gora. A dwi'n mwyn gwybod sgeith Llansawel gyfle arall fel yn y gêm yma. Neu hyn yn dod yn amal. Yn wedi pan mor y cyfle o'r golwr yn gwneud yn llawer yn byd. A cael y Pêl yn holli'r ddau am ei ffynwr. Bêl dda ymlaen gan y capten Alex Gammond. Bas dreiddiol. Tafled fydd i Llansawel ar yr ochr bella. Williams yn ei chymryd i. Ola Jack Fanning. Dwi'n cweith yn siŵr bod Dan Higgs yn meddwl. Doedd o gynnu neb arall i feddwl, mae'n dyn yn dod amdano fo. Doedd o neb arall, fel bod o'n gallu pasio neb. Felly dwi'n yn siŵr iawn beth yn neud yn beth i feddwl ar yr adeg hynny. George. Mae'n lawio. Mae'n George yn meddwl bod na. Mae'n pelio gormod chwaith. Mae'n ddyn gic gornel. Mi oedd y digwyddiad eto. A mi oedd braich Cyn Owen i mewn wrth i gorffo i fod yn 10. I'r bêl i daro fo ar ei fraich. Siwrna term ydi bod ei fraich o ddim mewn safle annaturiol. Debyg na dyna pam nath Ryan George ddim apelio yn ormodol. Mi fydd i gic gornel beth bynnag i Llansawel wrth yn mynd mewn i 5 munud ola yr hanner cynta. Ergyd oedd hwnna i fod, dwi'n meddwl. Ddim yr ergyd ora. Bêl di cyrraedd pen arall y cae. Fuller yn hir. Crawl yn clirio. Pas hosan oedd hwnna. Yn Kieran Williams yn cyflwyno'r meddiant. Nôl unwaith eto i Ben-y-bont. Mae'n fratiog ar hyn o bryd. Naill dîm na'r llall. Yn gallu cadw gafal ar y bêl. Dwi'n gwybod y term ceic hosan ys dalw mai. Ond ti'n iawn, ti'n llygad y le beth ti'n dweud. Mae'n fratiog, mae'n lot o rhaid y bêl i ffwrdd. Llawer yn byd i gael ei greu. Felly dwi'n meddwl y ddau dîm yn edrych mlaen i'r chwyban hanner amser. A gallu trael ail drefnu byn yr ail hanner. Owen yn troi. Pritchard yn clirio. Pas ymlaen yn ddi-gyfeiriad. Jack Clay. As fach, at Clayton Green. Green yn hir. I lwybr. James Crawl o ddim yn cam sefyll. Crawl. Torri mewn i cwrt Cosby. Mynd i un! A prif sgoriwr Pen-y-bont yn rhoi'r tîm cartra ar y blaen. Taran o ergyd gan James Crawl i unfed gol ar 10 mewn 12 gêm. A mae'r 10 dyn wedi mynd ar y blaen wrth ni agosau at yr egwyl. Faint o hawl nath o'n neud hon edrych. Mae gwneud ddigon o le, mae'r amddiffynwr yn ara iawn yn cael lawr i gormod o le, a mae dim mynd rownd yr amddiffynwr fo bod o ddim yna. A ti'n disgwyl chydig bach gwell gen y golwr efo na. Sydd am i amdano fo. Ergyd da, ond golwr siomedig. Mi oedd hi'n ergyd lan. Nath hi drwy ddilo Wilful y braidd. Ni fod yn 10 i'r golwr. Gath o'n llawer amser i ymatab.
Ie, ti jyst yn disgwyl chdi bach gwell gyn y capten Alice Gammond fan'na. Tom yn dweud gormod ledd o'n lle cynta, a mae di rhedeg basio fel fod o ddim yna. So ti'n disgwyl chdi bach gwell fod yn gryfach, wedi fywyd o chydig anoddach cyn o gael yr ergyd ar y gol ar Will Fuller. Nathan Woods. Dwi'n y meddiant. Hannar cyfle i dorri. Yn y dacl. Yn dod o hynny ben. Ie, fel sy'n gynharach. Nathan Wood yr un i fi sy'n sy'n trio gwneud pethau ddigwydd. Pan mae'n gael y bel, mae'n codi Ben a weld fedra fynd ymlaen. Yn lle meddwl, oce, cadw meddans troi nôl. Mae'n weld os fedra fynd ymlaen a cymryd y un ymlaen. Cyn Owen. O'r tafliad. Fuller. Rhoi droed trwyddi. Clamp o gic ganddo fo. Glanio'r ochr, gwrs cosbi Pen-y-bont. Yr ail bel yn disgyn i Llansawel. Ymwelwyr yn trio taro nôl cyn yr hanner. Efo Mitchell Bates. Bates. Faso ddim yn canfod y nod serch hynny. James Crawl. Cael ei faglu. Mae'n chwilio amdani. Mr Bryn Markham Jones, y dyfarnwr, yn cytuno i bod i'n drosedd. Fel da ni weld mor aml mewn pêl-droed i hwnna. Tîm yn methu cyfleiraidd ar un ochr y cae. Mae gan talu am hynny o fewn munuda yn y pen arall. Ia, dyna pam mae Pen-y-bont yn drydydd am y Llansawel yn y safleoedd y pwymp yn struglo. Dyn ôl i gyfle Ollie Anderson, os ti'n methu cyfle fel la, a ti'n cael James Crawl ochr arall yn cymryd i gyfle, wel, dyna'r gwahaniaeth rhwng y ddau dîm. Yn amlwg yn yr hanner cyntaf, mae Pen-y-bont lawr i 10 yn cael bywyd yn eitha hawdd ar y funud. Dyna ni yn munud ola yr hanner cyntaf. Llansawel sy'n gorau amddiffyn unwaith eto. Tyfer byr troma. Dwi'n chwilio am esgusodion i Will Fuller, ond sgwrsiodd yr haul yn effeithio beth o'n weld yn pan oedd James Crawl yn cymryd yr ergyd yna. Dwi'n siŵr iawn. Mae'n anodd deud. Yr unig beth na i ddeud o'i blaid o. Mi oedd yr ergyd yn un lan, yn un gri, a mi oedd ei heibio iddo fo mewn fflach. Clayton Green. Taro bel ymlaen. Davies yn disgyn tro yma, ond mi oedd o'n cam sefyll. Ydych chi'n gweld 2 funud fi yn ychwanegu ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Digon amser i Llansawel i daro nôl. Neu i Ben-y-bont, daro eto. Y patrwm ti'n weld fel mae'r gêm yn ymlaen ydy, mae Clayton Green ar y droed chwyth canol cae yn ffeindio James Crawl yn edrych hedal lawr y chwyth, yn ffeindio'r bylchar rhwng yr cefnwr chwyth a'r cefnwr canol. Dyna lle ddod y gol, dyna lle blawr y cam sefyll, dyna lle nhw wedi cael dergyd arall ar y gol. Alex Gammond. Taro bel yn lletraws eg at. Gwrs cosbi Pen-y-bont, ond gyda'n rhy uchel i Ollie Anderson. Gol fydd i. Dim bris mawr ar Daniel Higgs i addechrau'r chwarae fel sa rhywun i ddisgwyl. Ni'n dweud bod Andy Dyer wedi wahardd o ochr y cae pnawn yma. Ond fe geith rheolwr Llansawel bod yn yr ystafell newid, felly fe geith rheolwr Andy Dyer gael gair efo'i chwaraewyr yn ystod yr egwyl. Sy'n sefyllfa eitha rhyfedd i ddeud y gwir. Os yn licio meddwl bod be mae'n ddeithio nhw hanner amser, pan ti'n chwarae yn y 10 dyn, ti angen symud y bel yn gyflym, ti angen gwneud y cae yn fawr, ac ar y funud ydy Llansawel bydd wneud ym un o heini. Mae'r tempo'r islo, mae nhw'n colli meddiant rhy hawdd, a maen nhw angen jyst symud y bel yn gyflymach, gyda cae yn fawr, defnyddio'r asgell o'r chwyth a'r asgell o'r dde, a gwneud i Pen-y-bont weithio yn goletach i gael awr. Fanning. Un cyfle ola cyn yr egwyl efalla. Cyn Owen yn cael ei droed ati. Gwrth i'r bel gael ei chlirio mor bell a Lewis Bates. Mr Markham Jones, y dyfarnwr, yn dod ar hanner cyntaf i ben. A hanner cyntaf
Digon distaw ar y cyfan, efo ambell i fflach. Y gyntaf welon ni, ar ôl dim ond 7 munud. Chris Venables yn cael ei anfon o'r maes yn gynnar am yr ail gêm yn olynol. Ond Pen-y-bont, na dim ond 10 dyn sydd gyda nhw. Nhw sydd ar y blaen ar yr egwyl. Diolch i gôl James Crawl. Mae rhyw 4 munud i fynd yn yr hanner cyntaf. Cadarnhad o'r sgôr ar yr hanner. Pen-y-bont, 1 Llansawel dim. Bydda ni'n ôl mewn i chwarter awr efo'r ail hanner, a mae gennym ni uchafbwyntiau o gemau penwythnos dwytha yn y cyfamser. 3 munud wedi chwarae. Jake Phillips ar y gig gornel yn ei ddofno. Mi oedd hwnna mor agos. Mi oedd Harry Owen. Oedd hwnna agos ati Greg Walters ar gwaith amddiffyn. Thorn. Cael rhwydd hyn ti gario'r bêl. Bellter dyma Jake Canavan. Daniel Davies ar yr ochr bella. Canavan bêl yn digon edrych am Elliot Reeves. Rheolaeth da! O, dyna chi gol! Dyna chi gol! Gampus gan Elliot Reeves. 34 o funudau wedi chwarae. Mi oedd y rheolaeth gyntaf yna yn berffaith gan Elliot Reeves. Ac yna heibio'r golwr, gol wag, Flint 1, Hwlffordd dim. Pawb yn ôl i'r Flint. Mae hwn edrych yn berffaith i mi i Rhys a Brusi. A Brusi ar y targed. Ond mi oedd David Siepaniak yn y fan ar lle. Rhys. Ffodus o'n addo wir, o'n oedi yn y fan yna. Oedi go iawn Canavan ar ergyd. Syth i lawr corn gwddw Luke Rhys. Shepherd, codi'r bêl at yr ochr bella, neb yna. Yr ergyd yn unwyll dros y trawst gan Elliot Scotcher. Walters. O, mae yna le fan hyn i Dylan Rhys. Mae Amon yn y cwrt i fewn at Amon. Y dawi! Oedd o fewn trwch blewyn. Ben Amon. Mae o'n hawlio bod wedi cael ei dynnu nôl yn y fan yna. Scotcher, Kenniford, at Dan Hawkins, wan tam yn y gyfle fan hyn, Hawkins, dyma Owain Jones, blaen troed, ond methu i chyfeirio hi. Dylan Rhys yn ildio'r meddiant o'n ta Canavan, sallith amser i'r bas i gyfeiriad Ben Wyn, mae di mynd heibio'r golwr, Wyn i fewn i'r canol, mae yna gyfle fan hyn i Canavan, am gyfle mae dal yna i Canavan a Jake Phillips, kick o'r sbotyn, mi oedd y dyfarnwr yn y fan ar lle Mr Griffith. Mi gafodd o olwg berffaith o'r digwyddiad. Jake Phillips yn hedfan ac yn ennill kick o'r sbotyn i'r Flint. 19 munud o'r ail hanner wedi chwarae Josh Jones, dim gobaith o gwbl i Luke Rhys yn y gol. Yr ail i Flint 2, Hwlffordd dim. Bêl yn cael ei chwipio i fewn gan y Bresi, gyfeiriad Amon. Kenniford ar ergyd. Shepherd. Nillan at Elliot Scotcher. Bêl bron y canu dwy'n gan Daniel Davies, ond drwy'n ta Ricky Watts fyna le i fesur y creisiad at yr ochr bella. Walters i'r rwyd ochr. Shepherd. I lwybr Ricky Watts. Owain Jones a Dan Hawkins. A mae'n nghefn y rwyd. Mi oedd Ben Amon yna. A mae gennym ni 6 munud a hanner o'r 90 i Hwlffordd ganfod gol arall. Dwi'n meddwl mae yna gol i'w rwyd i hun oddi. Amon. Owain Jones, mi oedd i gwneud gwahaniaeth ystod i'r cae. Jones ar creisiad. Daniel Davies a Dan Hawkins. A mae'r bêl yn gefn y rwyd a mae Ben Amon wedi unioni'r sgôr. 6 munud o'r gêm yn weddill. Ac eiliada ar ôl i Hwlffordd sgorio. Mae'n ôl y gyfartal.
Gwaith da gan Jack Fanning. I fyny at Anderson. Anderson gwarchod y bel. Canfod Price. Rhys Griffiths sydd ar draws. Ricky Owen. Chydig i le rwan gan Connor Smith. Amser i mesur y creisiad i mewn i'r canol. Mynd yn uchel teg at. Beth wel, dyna chi ergyd yma na gan Anderson. Ergyd acrobataidd gan efo heibio'r postyn. Tom Walters yn ennill y peniad. Ac yr ergyd yn dod i mewn gan Anderson. Marcusson yn hapus i weld honna, mynd heibio'r postyn. Fuller mynd yn hir, chwilio am rediad. Walters, y bel oedd ar Kevin, Tom Walters. Ac oedd rhaid fo gorfodi'r arbediad gan Marcusson. Dwi'n meddwl bod Walters yn disgwyl i reoli'r bel fela, oedd hi ar ei Kevin. Chathom lot o pŵar ar yr ergyd. Nath o ddigon cyffyrddus i Marcusson yn y diwedd. Marcusson mynd yn hir. Pas dda gan y fog at Franklin. Franklin drwad. Franklin methu a curo Will Fuller yn y gol. Gwaith da fanna gan Harry Franklin. Oedd y drwad un yn erbyn un. Doedd yr ongl ddim yn gret. Ond gwaith da yn y gol gan Fuller. Fuller chwilio am Walters. Bale yn cyrraedd Walters. Os da cyflef yma i Tom Walters. A mae wedi canfod gornel isa'r rhwyd. Wel, mae hynna wedi bod yn beryg i Ceicona trwy gydol y hanner cynta, sef y cic hir gan Will Fuller teg at Tom Walters. A tro yma, mae'n talu ar ei ganfed i'r ymwelwyr. Walters yn rheoli ag yn curo Marcusson. Ffreg y pan dan bwysa. Bast i mewn at West. West yn troi. Dim cic rydd. Price. At Walters. Walters ceisio rhyddhau. Anderson, mae Bale yn cyrraedd Oli Anderson. Oli Anderson syth at Marcusson. Wel, camgymeriad gan Kai Edwards. Walters yn rhyddhau Anderson. Ddylia Anderson wedi wneud y well y fanna. Yr ergyd syth at y golwr. Cyfle eiraidd y fanna i Llansawel, Dublin, Mantais. Mitchell Bates i'r canol. Teg at Ricky Owen. Gwaith da gan o Edwards. Rhys Hughes, chwilio am pas, chwilio am Franklin. Franklin drwad. Cyflef yma i Harry Franklin yn erbyn Fuller. A tro yma Harry Franklin yn curo Will Fuller yn y gol. Ac yn union i'r sgôr, wel mi sgoriodd Franklin dair yn erbyn Llansawel yn y gêm gyfatebol. Ac efo 38 o munudau ar y cloc, mae wedi union i'r sgôr yma i Ceicona. Unwaith eto Marcus yn cael ei arfodi fynd yn hir. Llansawel cadw 3 i fyny yn ymosodol. Bale rwan disgyn i West. Cyfla gan West. Ac mae Callum West wedi rhoi Ceicona ar y blaen. Does na ddim 1 munud yr ail hanner wedi chwarae eto. Y Bale yn disgyn i West ar y milacwrt. Y Bale yn cymryd gwiriad bach. Y ddigon i guro Fuller yn y gol. Ceicona 2, Llansawel 1. Fuller. Gic hir, chwilio am Anderson. Nash yn ennill y brwydr yna. Tom Price oedd yng Ngwynab. Cowan, gwaith da gan fo. Ffeindio Walters, y Bale draws i'r canol. Dyna chi bas, a dyna chi gol gan Oli Anderson. Wel, oedd y bas i mewn gan Walters yn un hyfryd. Ac Anderson ddim camgymeriad gan fo tro yma. Heibio Marcusson. Ceicona 2, Llansawel 2. Fuller. Cic hir. Lawr y cae. Peniad gan Dan Roberts. Dair. At Walters. Yr ergyd y fanna gan Ricky Owen. Ac arbediad da gan Kate Marcusson yn y gol. Bydd i sgynnodd y bel yn neis i Ricky Owen. Yr ergyd ar y foli. Mynd am gornel uchaf rwyd, ond gwaith da gan y golwr. Noah Edwards. Ceisio mynd heibio i Mitchell Bates gwneud hynna. Woodcock lawr y chwith efo fo.
Bas tu fewn at Rhys Griffiths, cyfle yma i Rhys Griffiths, canfod Noah Edwards, Edwards ar ergyd, a mae'r bediad gan Fuller, ergyd mynd tuag at Gonel Ucha'r Rhwyd, ac Fuller yn arwrol i'r chwith yn neud yr arbediad. Bas ar draws at Noah Edwards, Edwards, bas i fyny, holli'r amddiffyn, at Woodcock, Woodcock, heibio i Fuller, ond heibio i'r postyn. Wel, mi oedd y bas heibio'r amddiffyn, Woodcock drwadd, mi ddodd Fuller allan, cael ei ddal oddi ar ei llinell, ond yn ffodus iddo fo. Woodcock methu canfod y targed. Mwy o len agor i fyny i Ceicona rwan. Franklin. Franklin, ceisio mynd heibio i Lewis Bates. So Bale ar draws i'r canol! Ac mae Max Woodcock wedi rhoi Ceicona ar y blaen. Gwaith da i lawr y chwith. Ac y Bale yn cyrraedd y cwrt chwech. A Max Woodcock oedd yna o blaen pawb. Dim camgymeriad gan y fo. Noah Edwards. Edwards a Price wedi cael dipyn o frwydr pnawn yma. Wel, mae Price wedi wneud rhywbeth i Max Woodcock. A mae Woodcock ar lawr yn gafel ar ei ben ac yn wir. Mae yna cardyn coch wedi cael ei ddangos y fyma. Mi oedd Max Woodcock i lawr gafel ar ei ben. A mi o yn gweld cardyn melyn, dwi'n meddwl am ffigio. Yn wir mae Tom Price yn mynd o ddar y cae. Wedi gweld cardyn coch. Bradley. Bradley, ben ei hun. Chwilio am opsiynau mewn i Noah Edwards. Edwards at West. Mae yna opsiynau rwan i'r chwith a'r dde. Woodcock, gosod ti Rhys Griffiths. Griffiths ar ergyd syth at Fuller. Wel, dyna'r cyfle yna i Ceicona wneud yn saff o'r triphwynt pnawn yma. Ond ergyd Rhys Griffiths syth at Fuller. Rhys Griffiths at Bradley. Bradley at West. West i mewn i'r canol. Ac Harry Franklin sydd yn sicrhau y triphwynt yma i Ceicona. Gwaith hyfryd i lawr o dde. Bas i mewn i'r canol. Ond o Franklin ddim yn mynd i methu o fanna. Da ni yn yr amser sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90 munud. Ceicona 4, Llansawel 2. Bale, cyrraedd, Franklin. Franklin. Mynd i hun. Bale ar draws i'r canol, digon amser gan Noah Edwards. O sut ath hwnna ddim diweddu yng nghefn y Rhwyd. Y Bale yn cyrraedd Edwards yn y diwedd. Edwards yn cael yr ergyd i ffwr, ond dwi'n meddwl gormod o grysau du yn y ffordd. Croes yn ôl i Barc Bryn Tirion. Oeddech chi'n gweld, chwaraewyr a'r swyddogion yn ymlwybro nôl allan ar gyfer yr ail hanner. Y tîm cartra i lawr i 10 dyn, ond gôl ar y blaen. James Crawl rwydodd y gôl honno, chydig cyn yr hanner. Llansawel paratoi i wneud newid cyn dechrau'r ail gyfnod.
Rhys Griffiths yma. Gerard tuag at y fainc. A'r newid i Llansawel, Jack Fanning sy'n ymadael. A dair. Un o'r ddau frawd sy'n feibion i rheolwr Andy Dias ar y fainc pnawn yma. Rocco Dair ydy'r llall. Ond un gêm o hwnnw wedi chwarae yn uwch Gymraeg Cymru, ond Dair a fe sgoriodd o yn erbyn Pen-y-bont yng Nghwpan Cymru yn gynharach yn y tymor. Yn enillodd Llansawel o 4-2 ar ôl gêm gyfartal 2-1. Oli Anderson sgoriodd y gol arall i Llansawel yn oson honno. Rhywigian yma, sefyll ar ochr y cylch canol. A fe fethodd o gyfla eiraidd chydig funudau cyn i James Crawl roi'r tîm cartra ar y blaen pnawn yma. Iona Williams, dalio fod yma efo fi yn y pwynt sylwebu. Llansawel wedi gwneud newid Iona. Dyn nhw'n newid siap felly, ti'n meddwl? Ie, gan i weld sy'n edrych gychwyn, ond oedd rhywbeth yn gorau newid. Oedd nhw'n creu digon, doedden nhw'n gallu gweithio rownd y 10 dyn. Felly gan i weld sut wahaniaeth wneud dair. Achos o'n i'n meddwl bod Jack Fanning di adio llawer yn mynd i'r gêm yn yr hanner cyntaf. Felly, ia, oedd rhywbeth yn gorau newid neu rhywun yn gorau newid, ond gan i weld sydd effaith geith Rio ar y gêm. Ie, oedden ni'n sôn ar ôl y cerdyn coch cynnar na. Am hir, oedd hi'n ddigon hawdd anghofio bod Pen-y-bont i lawr i 10 dyn. Os nath yr cerdyn coch hwnnw ddim effeithio gymaint hynny ar siap y gêm. Ond ni weld sydd hynny newid wrth i'r ail hanner yma fynd yn ei flaen. Wrth i 10 dyn y tîm cartra flino efalla. Llansawel sy'n dod yn ei blaenau gynta. Bates. Jenkins yn croesi. Pen-y-bont yn clirio. Crawl yn trio rhoi pwysau ar Gammond. Capten yr ymwelwyr. Delio efo'r pwysau hwnnw. Digon di-drafferth. Llansawel yn dechrau eto. Byddai ni blaenau lawr y chwith tro yma. Byddai cyntaf i Dair. Nes o ddod yn ei flaen yr rhif 7. 10 dyn. Pen-y-bont yn istan ddofn. Dair unwaith eto at Anderson tro yma. Y bas yna byth yn mynd i weithio. Richard. Mae Tom Walters yn trio ffeindio'r bylch na rhwng y ddau amddiffynwr canol. Ac os oes chwaraewr y canol caed, Llansawel jyst yn codi penna. Achos mae'n ffeindio'r gwagle a chwarae Pêl-droed sy'n gallu troi ddyn yn eitha sydyn achos mae'n ffeindio'r gwagle sydd ar gael iddo fo. Ond os bosib, wrth i'r gemau fynd yn ei blaen. Mi fydd yna fwy o wagle a mwy o gyfle i Tom Walters a rhywun yn disgwyl hynny beth bynnag. Mae Llansawel efo dyn o fantais. Mae'n ddangos. Mae'n patrwm ar ddechrau'r ail hanner o ran Pen-y-bont beth bynnag. Pan maen nhw heb y bêl. Wedi istan ddofn ac yn drefnus. Efo weithiodd yna tro yna. So wedi dwy'n y bêl unwaith eto. Gwrth ymosod rwan efo Pritchard. Pritchard ymlaen. At Davies. Davies ar draws heibio i Crawl. Ac oedd angen i'r bas yna fod y fwy cywir. Os fysau wedi canfod Crawl. Mi o'na fysau wedi bod yn gyfla gwirioneddol i brif sgoriwr Pen-y-bont. Ie, be mae Pen-y-bont yn mynd yn chwarae 4 yn y cefn a 4 yn canol caed. Anderson. Cyffyrddiad trwm ar ochr y cwrt Cosby. Mae ddyla fo unwaith eto yn blaen yr ifanc. Fod wedi gwneud yn well. Mae'n mynd yn ei cyfle i danio tronna. A trosedd yn y pen draw. Mitchell Bates neidiodd i mewn. Ie, wrth Pen-y-bont chwarae 4 ar y cefn, 4 yn y canol. Mae'n gwneud bywyd yn eitha hanodd i Llansawel. Ond be maen nhw'n gallu neud ydy wedyn ymosod ar y brec. Oedd yn dangos ni wan efo James Crawl. Mae'r gallu gynnu fo i gallu cadw'r bêl troi i ddyn a disgwyl i rhywun fel Nathan Wood ddod i helpu. Fel olwch chi fyna, Mitchell Bates wedi gweld cerdyn melyn am y drosedd yna. Mae'n osod, Mr Mark and Jones, cerdyn coch
i Mitchell Bates yn gynharach yn y tymor. Yn gem Eryll Llanelli nôl y mis Medi. Mae ddau dod i'n nabod i gilydd yn eitha da. Mae'n melyn meddwl o troma. Mae'n disgyn i Bates. Mae'n oedd eto rhif 22. Chwarae da gan Walters. Mae'n ymladd oddi ar y bêl. Billy Borge. A goli Anderson. Yn siŵr be ddechreuodd hynna. Mae'n ddangos bod y Llimanwr wedi gweld. Dyma Malcolm Jones. A draws i gael gair. Yr Anderson trio troi Billy Borge dahad, a wedyn nath o stopio'r rediad o, wedyn nath o ddisgyn ar ei benod i chydig bach yn fler wedyn. Dwi'n meddwl dyna ddigwyddodd. Dyma Malcolm Jones ar draws i siarad efo'r pedwerydd swyddog. Be welodd o? Ian Lewis. Ydi o'n i het a'i fenig. Mae dyfarnwr yn mynd rwan. At y Llimanwr. Mynd i amser cyn ei penderfyniad. Dyn Malcolm Jones. Yn galw rhywun draw. Billy Borge. Os rhywun yn disgwyl i awyr. I fynd y 6 Pen-y-bont. Sy'n mynd i gael gair o gerydd, felly hefyd Oli Anderson. Un ag Erdyn. Ddangos felly. Melyn i Borge. A Melyn i Anderson. Fel sy'n digwydd mor aml mewn digwyddiad fel yna. Os i welwch chi fan hyn, yn Conol isa'r sgrin, oddi ar y bêl, o ddau nhw'n ymaflyd codwm o fe gilydd yn taflu gilydd i'r llawr. Dwi'n awyr beth ddigwyddo wedyn. Tom Walters yn ennill a sydyn. Dwi'n rhoi stop ar bethau. Dyna ni, cerdyn melyn i'r ddau, dyfarnwr. Deithio nhw, dowch o'n hogia, mae'n llawer hi oer. I fod yn gwneud pethau fel la. Rhywbeth fel la ti eisiau ddeffro gêm weithiau ysdi mi. Llawer ysbryd y dolyg yma yna gwaith. Efo yna gardia'n cael ei dangos. Lot o gardia, dim cardiau dolyg dy mi. Cyfle fan hyn. Ond yr ergyd yn un wyll a hibio'r postyn. Mae angen i Llansawel wneud yn well o'r hanner cyfleoedd. Ni'n gweld ti eto. Ian Jenkins darodd y bêl ar draws. Ryan George, dwi'n meddwl o. Darodd hon ar ei droed chwith ond heibio'r postyn. A dyna ni'n ydyn nhw'n hanner cyfleoedd ydyn nhw. Does am byd yn disgyn fod bod nhw'n cael cyfle da. Dod heb lawr yn Oli Anderson yn hanner cynta. Mae nhw'n tynnu'r bethau bach ar friwsion sydd ar gael yn o'r funud. Higgs efo'r gig gol. O'r gwynt tu ôl efo yn yr ail gyfnod yma. Factor arall werth i nodi. Hyd yn oed efo dyn ychwanegol na Llansawel ddim llwyddo i fanteisio ar yr amoda yn y 45 munud cynta. Geithio'r un cyfle nawr yna, rhyw beniad hefyd gan Walters oedd yn syth at Higgs. Ond tu hwnt i hynny, nath yr ymwelwyr ddim creu llawar yn yr hanner cynta. Nildio tafliad yn ddwfn yn ei tiriogaeth hunan fan hyn. Bêl allan oddi ar frest Ian Jenkins. Miles Davis sy'n paratoi hyrddior bêl tuag at gol Will Fuller. Tafod hir, rôl beniad gan Borge. Bêl nôl allan. Mi geith Miles Davis gyfle arall i wneud yr un fath. Ie, maen nhw wedi gael ambell un o'r tafled hir me fewn i'r cwrs Cosby, ond does am llawer beth i digwydd dod allan ohonyn nhw eto, nag oes. So, yn amser meddwl am rhywbeth gwahanol. Davis yn trio yr un fath eto, ôl beniad Borge am yr ailwaith, y bêl yn cyrraedd Nathan Wood. Green yn ôl ar draws. A ergyd Wood yn fflachio heibio'r postyn. Wel, oedd Will Fuller di glynu'r fan. Erbyn fo droi i ben, oedd y bêl heibio efo. Ond dath i heibio i'r postyn hefyd. Ydi hangfa i Llansawel. Ie, Wood yn matab yn ddath o bêl gyrraedd yn sydyn ac oedd ergyd ar y droi'r chwith just methu'r postyn. Ond, ia, da iawn i Wood. Rio Dyer.
Ar y bel a draws yn canfod I gapten yn y cylch canol. Gammond ymlaen at Bates. Gammond unwaith eto. Trio codi'r bel dros yr amddiffyn, nath o ddim dal honna'n iawn. Pritchard tynnu bel I lawr ar I frest, ond yn dangos gormod ohoni. I wrthwynebydd wrth wneud hynny. Mae genna'n taflu droed I mewn, a dyna pam mae Wen Pritchard yn gweld cerdyn melyn. Blair braidd oedd I. Gan rif 8 Pen-y-bont. Cyffyrddiad cyntaf gwan. Ti'n disgwyl gwell gen Owen Pritchard, ond ia, studs lawr I flaen I goes o poenus. Nwedig efo maint y simpad, mae chwaraewr mae'n gwisgo dyddiau yma. Ond ia, hwnna'n yn poenus. Ac yr oer y fel. Ia, sy'n hadi at y bohen, ddim yn helpu neb. Bates efo'r gic. Mae glamodd I mlaen. Fydd hi'n gic gornel. Stopiodd Oli Anderson I rediad a troi I edrych ar y dyfarnwr. Rhyw hanner honni bod I Grys yn cael ei dynnu. Ond nath o ddim disgyn. Geill Llansawel, gei gornel. Mitchell Bates ar draws i'w chymryd I. Bates yn taro'r bel ar ei droed dde. Teg at y postyn Kevin. Borge yn clirio. Llansawel yn hapus I ddechrau eto reit o'r cefn. Will Fuller wedi dod ymhell allan o'i gwrdd Cosby. Mansio'r bel lawr y cae, teg at Bates, ond ar ben James Crawl laniodd I. Dyma lle mae'r 10 dyn yn dechrau effeithio, does o neb I ddel o bel. Mae James Crawl wedi dod yn ôl I chwarae fel rhyw fath o chwaraewr canol cae sydd yn ymosod, ond ia, mae o wan talu'r bel hefyd, felly pan mae Pen-y-bont yn cael gwared o'r bel, does na neb yn ei ddal hi fyny, nag oes? Kieran Williams yn y cylch canol. Cymryd I amser, styried I opsiynau cyn camu ymlaen. Gweld rhywun o wagle y flaen o. Baso at Ricky Lee Owen. 10 dyn Pen-y-bont. Cadw'n drefnus. Neu pethau'n anodd i'r ymwelwyr I ddatgloi'r amddiffyn. Yn trio lawr y chwith tro yma. Mae'r bel yn llithro dan droed. Rio Dair. Mae'r eilydd yn taro'r llawr yn ei rwysedigaeth. O ran patrwm y gêm, da ni weld ar hyn o bryd. Yn amlwg, a dyna ydy'r bwriad gan Ben-y-bont, efo 10 dyn, cadw'n drefnus. Gwneud pethau'n anodd I Llansawel. Ie, 10 dyn tolu bel, a dyna lle mae'n dyn anodd o'n I Llansawel. Maen nhw'n gorau ffeindio'r bylcha sy'n dyn anoddach, ond mae rhaid I fi dwi'n teimlo maen nhw'n dal codi tempo'r gêm. Maen nhw dal yn araf, dos yn llawer o symudiad, pan mae chwaraewr canol cae'n codi penna. A pen mae'r gwagle'n bryn, mae rhaid chdi gael fwy o symudiad a creu y triongla. Kieran Williams. Yn draws at ei gapten. Alex Gammond yn camu ymlaen. Teg at y llinell hanner, dim pwysan efo gwbl. Pen-y-bont yn hapus. Fydd Pen-y-bont yn hapus mae gael y bel fan hyn, achos dyn nhw'n creu dim byd, os ddim problema. Williams ymlaen tro yma. Canfod Anderson at Dair. Traed setting gan Rio Dair. Dair yn disgyn. A mae yn gico'r smotyn. Gymodd Bryn Malcolm Jones ennid I feddwl amdani. Cyn penderfynu bo' na fagliad. A mae yna gyfla eiraidd rwan I Llansawel daro nôl. A mi o'na fagliad hefyd yn dod I hwnna. Oedd o di cychwyn mynd lawr, dyma, sy'n cael gweld hwnna eto, achos oedd yn edrych fel bod Rio di mynd lawr cyn cyffyrddiad chwaraewr Pen-y-bont, sy'n cael gweld hwnna eto. Ie, teg deud I bod yn chwilio amdani. Dyn ni ddim yn golygu bod ddim yn drosedd chwaith. Ond eich bod angen I gweld ti eto. Neith o ddim newid pethau. Mae yn gico'r smotyn, a mae'n gardyn melyn I Kane Owen, capten y tîm cartra. Am gega. Ac am daro'r bel dder I law. Jerry newid y ffocws. Alex Gammond, capten Llansawel, sy'n cymryd y cyfrifoldeb. Wrth I ni agosau at yr awr ym Pen-y-bont. A Gammond yn gyrru Daniel Higgs y ffordd anghywir. A mae Llansawel wedi taro nôl. Trydedd gol Gammond yn y gyngrau'r tymor yma. O'r smotyn ddathi, a mae'n 1-1. Ie, mae'n cymryd I gyfle yma, reit yn y gornel. Nes y 2 Higgs di mynd y ffordd iawn, dwi'n mwyn gwybod os wedi cael ei law I honno.
A be mae hynna'n olygu? Wel, mae'n debygol y bydd rhaid i Ben-y-bont newid i tactega rwan yn hytrach na ista'n ddofn. A dyna di'r perygl ben ti'n ista'n ddofn, ti'n derbyn y pwysa ac yn amlwg mae dim mynd yn erbyn nhw. Byddwn ni'n gweld mwy a mwy o'r wystredigaeth allan yna yn yr ail hanner yma. Malcolm Jones wedi mynd i'w bocad nifer o weithiau yn y chwarter awr dwytha yma. Wedi dangos cardia i nifer y chwaraewyr o ddau dîm. Wedi heb ferwi drosodd eto, a mae pethau'n ffrwtian allan yna fo rhywun yn teimlo. Yndi, mae'n amball i'r decl hwyr yn dod i fewn, amball i ryw scramble bach ar lawr, ryw gig slei ar ôl y bel fynd. Ie, mae'n dechrau deffro mae, dwi'n meddwl, dechrau poethi. Ie, fydd amna'r gol nesaf allweddol, dydy. Mae'r gêm sydd allan gweddi i'r adeg yma'r flwyddyn. Mae'n cymryd amser i bobl ddeffro ar ddydd Gwyl San Steffan yn dydy. Hanner awr i fynd fan hyn. Llansawel sy'n ymosod eto, Rio Dai yn troi. Bates wedi mynd ar rediad y flaen ond cyffyrddiad Mitchell Bates yn rhy drwm. Ac ei gol fydd i. Ie, mae Rio Dai yn ei gwahaniaeth sy'n dod ymlaen. Mae'n edrych bach fwy ddeffro, eisiau creu. O, dim yn ei gael nhw fel. Dyma y drosedd. Nath arwain at yr gic o'r smotyn eto. Ludvigsen. Roedd ei goes allan. A mi o'na drosedd. No llawer ynni, fel oedd Iona'n awgrymu. Mi oedd Rio Dai yn chwilio amdani. Ond pan ddath y cyfle, mae ath Alex Gammond yn fawr ohono fo. Ie, os di'r trackle yn dod i fewn yn y cwrs Cosby a wyt ti'n agos iddi, wedyn, os oes drosedd, mae'n drosedd, ond gincos motyn, ond ia, oedd yn bendant yn chwilio am honno dwi. Bosib bod wedi gweld fod Ludvigsen wedi gadael ei goes yn rhyw hwngian yna. Ni wahodd o i ddisgyn drosti. Ond mae wedi dod y gol yn ôl i'w dîm, felly y syniad, beth bynnag ydy syniad ond wedi gweithio. Na, dwi'n meddwl bod yn gwneud gwahaniaeth, maen nhw wedi deffro chydig bach. Oedd Rio Dai jyst gwneud pethau ddigwydd, so mae'n codi ben, mae'n ymosodol, dwi'n mynd yn hyn sy'n ennill meddiant troi nôl. Ond na, mae'n weld yn chydig bach fwy cyffroes. I Llansawel na Bywelson yn y hanner cyntaf. Gawn ni weld rwan sut mae hynna, y gol yna yn mynd i effeithio'r batrwm y gêm. A hefyd y ddiddorol gweld sydd bydd Pen-y-bont yn ymateb. So dydyn nhw'n deilyddi, dydyn nhw'n gwneud rhywbeth newid y siap, neu dydyn nhw wedi barhau, cadw'n dyn, a chwilio am James Grohl ar y brec. Os fysa Pen-y-bont ydyn nhw, isio mynd amdani. Mae gen nhw opsiynau ymosodol ar y fainc nhw a Deili, sydd wedi sgorio 12 gol yn barod tymor yma. Wedi un o'n nhw, a Nghwpan Phillips. Sgoriwr Ienga yn holl hanas uwch Gymraeg Cymru. Ni o hefyd ar y fainc taw yma. Sgoriodd o ddwy yn ddiweddar yn hwyr i Ben-y-bont yn erbyn Bai Colwyn. Ar y funud, tîm Catra yn gorfod am ddiffyn. Ac ein Owen, capten Pen-y-bont yn gwneud hynny'n dda. Gwneud tafliad. Ledfi rhywfaint ar y pwysa. So ti'n chwilio dy chwarae'r profiadol, ond ti'n chwilio am James Grohl i jyst trio dal y bel ychydig bach i'r amddiffyn ychydig bach o seibiant. Achos mae'r bel yn mynd i dod yn syth yn ôl. So ti angen jyst cadw meddiant, ochr yma'r cae. Ond maen nhw'n ffeindio hynny'n anodd iawn ar y funud. Icili Owen yn taro bel ymlaen. A Toli Anderson, lle efo droi'r ochr o cwrs Cosby, a mi oedd o'n syniad da ganddo fo. Mae bas ddim canfod Mitchell Bates, a mae allan. At Dair yn croesi at y postyn, Kevin! A Walters gafodd y peniad. A fe nath y golwr ifanc Daniel Higgs yn dda i gael blaen i fysod at y bel a'i throi hi dros y bar. Gwaith da unwaith eto gan yr eilydd Rio Dai yn arwain at y cyfle. Ie, cyfle gret i Llansawel fod ymlaen yn y gêm yma. Rio Dai eto yn cymryd i ddyn ymlaen, croesiad ffantastig. A ti'n disgwyl i Dai Higgs arbed heini, ond sef ryw ochr arall yn hytrach na sydd lawr i gorn gwddw fo, sa'n gol. Gornel, gan Mitchell Bates yn syth lawr, gorn gwddw. Daniel Higgs tonna, digon hawdd i'r golwr. Codi'r bel i'r entrychion. Tharo i lawr y cae, Dylan adlamu ymlaen.
I lwybr James Crawl. Crawl. Ryw daro gobeithio. Eitha diog oedd honna gan James Crawl. A ddath i ddim. Ydych chi'n gweld ar wylod y sgrin. Chybwyntio ar holl gema sydd wedi cael ei chwarae o gwmpas y dolyg. Ar Esfydorec, nos lu nesaf 10 o gloch. Mae yna gêm fyw nesaf sgorio ar ddydd Calan. Mae nhw'n fyw ar Esfydorec o Fai Colwyn. Mae yna dridian diweddarach. Mae gêm hefyd o Haen Ucha, y merched, brif adran Gynero. Gêm fawr ar frig y tabl Wrexham yn ebyn Caerdydd. Mae hefyd yn fyw ar Esfydorec ar E4 o Ionawr. Gret yn gwneud yn dda. I adfer y meddiant. Dair. Methu gyda Ludwigs yn troma. Yn catra. Yn paratoi i wneud newid triphlyg yma'n ymddangos. Yn bendant, mae Rhys Griffiths wedi penderfynu bod rhaid newid rhywfaint ar y tactega. Oedd 50 i fynd. Ddiffyn mae 10 dyn o'r hyn o bryd. Ia, dwi'n meddwl bod hi'n amser y Pen-y-bont newid rhywbeth. Maen nhw dan bwys o wan ers yr ail hanner gychwyn, ers 20 munud da. Ond, ia, mae'r hyder di dod i Llansawel, mae'r gol di dod o hyder iddyn nhw, mae'r cyfleoedd mynd i'r gael ers hynny di dod o hyder, a maen nhw'n cadw meddiant yn gyffyrddus. Felly, ia, mae'n amser newid rhywbeth i Pen-y-bont. Chwech. Bydd yn amlwg iawn yn yr ail hanner yma. Bas yn ôl i gyfeiriad o. Cian Jenkins yn disgyn, dim trosedd. Wrth i'r bel fynd allan am dafliad. Mae'n gyfle rwan i Ben-y-bont wneud y 3 newid na. Kyle Ludwigsen, ildiodd y gyn Cosmotin. Ydy'r cyntaf am adael Mark Little, yr amddiffynwr profiadol sy'n mlaen i gymryd i lef o. Gabe Kirchhoff, ydy'r hif 4 sy'n disgwyl dod ymlaen yn lle Owen Pritchard, hwylodd Gerdyn Melyn, chydig funudau nôl. A Jacob Jones, ydy'r trydydd newid. Kane Owen, capten un arall sydd wedi gweld Melyn yn ystod y trydydd chwarter yma sy'n ymadael. Lle ni'n sôn bod yna 2 ymosodwr ar y fainc. Maen nhw'n aros na'r hyn o bryd. Ie, yn amlwg mae'n cadw i ffydd yn James Crawl fel yr unig ymosodwr. Mae o'n gweld bod angen fwy o newid yn canol caen ac yn yr amddiffyn. So, capten yn mynd i ffwrdd. Dwi'n meddwl wedi cael gêm oce, dim byd arbennig. A da ni'n gweld oedd yn dechrau blino. Yn dweud hynny, mae Gabe Kirchhoff sy'n newydd dod ymlaen. Mae o wedi sgorio ddwywaith yn erbyn Llansawel tymor yma. Yng Nghwpan Cymru oedd hynny. Mae ymddangosod cyntaf o ysganol mis Tachwedd yn sgil annaf. Wedi methu'r bedair gêm ola. Wrth i Kieran Williams weld Cerdyn Melyn tro yma. Am y drosedd ganddo fo ar Mael Davies. Mae'r dyfarnwr ma'n mynd i fod yn brysur heno'n sgwen i fynd am y cardiau me gyd me. Yna ddipyn enwan i lyfr o byn hyn does. Rhan fwyaf ni ebyn hyn. Wedi cael hen ddigon o sgwennu cardiau adeg yma o'r flwyddyn. Mae'n ni'n gorau parhau am y tro i Bryn Markham Jones. Wrth i Jacob Jones gymryd y gecrydd ar ei droed chwith yn tu hwnt i Gabe Kirchhoff. Billy Borge yn troi ac yn dangos i rwystadigaeth. A da ni mewn i'r chwarter ola. Felly Pen-y-bont wedi wneud y newid triphlyg na, Iona. Ar ôl i Llansawel ddod yn ôl yn gyfartal. Sut ydych chi'n gweld pethau mynd yn ystod y chwarter ola yma? Wel, y ddechrau yma, Pen-y-bont neu gael ceico'r smotin mewn lle eitha positif. A maen nhw'n jyst yn gwastroffu'r cyfle. Dyn nhw wedi cael y bel yn hanner yna ers meeting. Maen nhw'n cael y cyfle a gwastroffu'r ofnadwy oedd y cic gan yr eilydd yn nefyd ymlaen. Ond o ran yr 20 munud nesaf, mae gyd yn dibynnu fan sy'n mae lyddion Pen-y-bont yn mynd i setlo, mynd i ffitio fewn i'r gêm. Chos ddim hawdd ydi fewn i gêm efo tempo eitha uchel, efo 20 munud i fynd. Felly gawn ni weld sydd effaith gyda nhw. Ond swn i'n synnu sy'n gardyn coch arall yn dod allan cyn
cyn diwedd y gêm yma. Fel o'n i'n deud, mae yn ffwrtian yn dydi. Cleiton Green, ath i mewn yn hwyr trona, a dal Lewis Bates, oedd y Bêl wedi hen fynd. Ond diolch yn gweld cerdyn. Dim ond cic rydd. Alex Gammond. Mae'n gêm sydd yn amlwg bod hi'n 11 yn erbyn 10. Mae Llansawel yn symud y Bêl, defnydd y caen fawr, defnyddio'r gwagle a gwneud i Pen-y-bont weithio'n galed. Dyna pam to 3 eilydd, maen nhw wedi bod yn gweithio'n galed i gyfro'r dyn ychwanegol. Felly coesau blinedig. Gysylltiedig efo hynny, wrth i'r ail hanner yma fynd yn ei flaen. Fel sy'n diadlo ddigwydd, 10-1 Pen-y-bont, bellach yn eistedd yn ddyfnach ac yn ddyfnach yn ei hanner ei hunan. Gweld y gwagle oedd y blaen, Kieran Williams o fanna. Mae'n taro'r Bêl allan y lletraws at Rio Dair. Dair. Bas fach at Mitchell Bates. Bates. Syniad da. Y bas yn rhy gry i Cian Jenkins. Ie, pan mae'r gwagle mor bryn, mae'r passes yn gorau bod i'r traed. Anderson. Efo drosodd y fanna. Bosib bod hi'n waith nag oedd hi'n edrych. Mae'n gicio ddo Jack Leach oedd o'n yn yr awyr. Anderson yn sydyn iawn i ymddiheuro. Mae o'n un o'r chwaraewyr sydd wedi gweld cerdyn melyn yn barod wrth gwrs. Oedd yn lwcus o fanna o bosib, Iona? Oedd e gofod sydyn iawn roedd y ddilo fyny ymddiheuro pan nath o sylweddoli beth oedd wedi'i wneud. Dim ond cic rydd fydd i Llansawel. Dal o fe'n ar 10 ar y cae. Am y tro leia, fel o'n i'n sôn, mae o'n ffrwtian. Mae'n 20 munud dal i fynd. Mae'r cyfan dal yn y fantol, 1-1 ydy hi. Rhwng 10-1 Pen-y-bont a Llansawel. Ail beniad ymlaen gan Jacob Jones. Llansawel yn dwyn y meddiant, a dyna ddim trosedd. Oedd ei weld yn tynnu Rhys yn ôl, oedd Rhys Nathan Wood yn ôl. Ond y dyfarnwr yn gadael i fynd. Pas lac yn ôl braidd gan Mark Little. 10 hyddo ddi, Daniel Higgs. Cici lawr y cae gan fo. James Crawl yn brwydro amdani. Crawl yn troi ag yn yrgydio. Dwi ddim yr ergyd gryfa. Mae'r gwiriad yn tynnu'r holl bwer allan ohoni. Alex Hammond yn gadael y Bêl ddwnsian. Un o'r peth cyntaf ti'n dysgu plant pan ti'n hyfforddi Pêl-droed ydy. Fel amddiffynwyr, peidiwch a gadael y Bêl ddwnsian yn yr amddiffyn. Mynd yn mynd digwydd, da chi'n rhoi y pwysau ar chi'ch hun. A oedd o'n lwcus i gael bod ddim byd allan ohoni. Mark Little sy'n newydd ddod ymlaen. Mae gen fo gymaint o brofiad yn 37 oed. Yn chwaraeodd o dros 300 a hanner o gema yng Nghyngrair Lloegr. Gan fwy o'n nhw'n y bencampwriaeth ac adran 1 cyn iddo fo ymuno efo Pen-y-bont. Felly, fel oedd Iona'n awgrymu, mi ddyla fo bod yn well. Ac yn yr un modd yr ochr arall y cae hefyd. Gammond a dawodd y Bêl fwmsio pen nhw. Llansawel yn mynd i gael cic gornel rwan. Dwy fainc yn paratoi wneud newdiadau pellach. Wrth i Mitchell Bates. Paratoi gymryd i cic gornel. 5 cic gornel yr ymwelwyr pnawma. Teg at y cwrt chwech, Pen-y-bont gododd i Benio'n glir. Yn clywed yn glir y floedd gan Rhys Griffiths allan â chi. Ond o'n i'n ei weld yn gwrando na di. Wel, Mae'n dal yn dyfn. Mae'n dydy ddim yn mor hawdd a dod allan i'r waed, get out. Maen nhw'n gorau... Ond dyma be mae Llansawel yn dda, maen nhw'n defnyddio'r cae, defnyddio'r asgellwyr bob ochr. Rio ochr arall ar y chwith, a maen nhw'n gwneud i Pen-y-bont weithio. Di-gyfeiriad gan Mark Little troma. Yr un patrwm eto. Pen-y-bont cyflwyno'r meddiant i Llansawel. Gwahodd yr ymwelwyr i ddod yn ei blaena. Mae James Crawl wedi bod yn unig fel yr unig ymysodwr i Pen-y-bont, a mae'n edrych wedi blino. So sy'n mysynus na fod i'r chwaraewr sy'n dod i ffwrdd i Pen-y-bont nesaf. Fel o'n i'n sôn, mae yna opsiynau ymysodol gan Ben-y-bont ar y fainc. I gawn i weld. Chi belodd honna
Pêl hir Letsaws ar draws y cae yn canfod Ryan George. Croesa George. Penniad yn sydd at Walters. Gwaed am lawio. Unwaith eto mi oedd braich Jack Lay lawr wrth ochr i gorffo. Yn am gymaint o hynny o apelio. Gawn ni weld ti eto. Walters yn tanio. Dwi'n meddwl bod hwnna'n gicor smotyn ag gweith. Dylan Packer di hwn. Dwi'n ymlaen i gymryd lle Kieran Williams. Williams. Wedi bod allan es rai misodd cyn heddiw. Mi oedd i gwneud yn dda i chwarae am 3/4 awr. A nhw a Deili, un o'r ymysodwyr na ni'n sôn amdano fo, sy'n paratoi ddod ymlaen i Ben-y-bont. Fel oedd Ionna wedi sylwi, James Crawl wedi blino. Ar ôl gorau gweithio'n galad. Yn amddiffynol ynghyd ag yn y llinell flaen. Fo sy'n ymadael, sgorio'r gol Pen-y-bont pnawn yma. A dyna sy'n digwydd, pan ti'n lawr i 10 dyn yr ymosodwr sy'n bod tro'n cael ei sy'n dioddach, achos mae'r pobl ar ôl yn cael ei gadael ar y ben y hyn a nid dwbl y gwaith. Harry Franklin sydd wedi dwblu mantais Cei Conna. Llansawel. Yna bod yr enw yna'n iawn. Sgoriodd Franklin ddwywaith yn ei herbyn nhw. Dydd Sul dwytha. Efo gêm. Y seintiau newydd, pnawn yma wedi gohirio. Cei Conna yn cau y bwlch ar y brig. 7 pwynt am y tro. Cyn iddyn nhw wynebu y seintiau ar ddwrnod dwytha'r flwyddyn. Felly fe honno dipyn o gêm. Yes, fe dweud nhw gair bwlch i 4 pwynt. Mae'n jyst neud y gyngrechd bach fwy. Fwy exciting. Mae o'n jyst yn eich bach o hwb i'r clwbiau eraill. Dim just Cei Conna. Mae pobl yn oce fe dydd gau y bwlch rhwng y seintiau. Beth yn tanio! Ond yn tynnu ergyd ymhell ei bio'r postyn. A rhif 22 Llansawel yn sylweddoli y dylia fo fod wedi gwneud yn well. Yna neb ar ei gyfil o. Mae ddigon amser ochr y cwrt Cosby. Ond ia, ymhell ei bio'r postyn. Oedd bod ddigon amser i gymryd cyffyrddiad a wedyn cael ergyd ar y gol yn dweud. Wlffordd dair ar y blaen bellach. Yn ebyn y tîm ar y gwylod, Ben Fawcett sydd wedi sgorio trydydd y tîm o'r gorllewin. Yn adlanu allan yn y pen draw. Oddi ar Ben Gabe Kirkhoff. Oedd ar ei hyd ar lawr a ddim yn gwybod llawer amdani. Packer efo'r tafliad. Mewn i 1/4 awr ola. Dyn ni am weld gol ar y naill ben i'r cae neu'r llall. Ar y funud, Llansawel di'r tîm sy'n edrych fwy atebygol o gael gol. Ond efo nhw a Deili yn ymosod, mae yna ddigon o goliau yna fo. Felly, illa camgymeriad yn amddiffyn Llansawel yn dar y funud, maen nhw'n edrych yn eitha cyffyrddus yn amddiffyn nhw. Mae yna fwy a fwy o led yn nhw yn hanner Pen-y-bont wrth i ni ddod yn ei blaenau eto. Mae yna'n bas wael. Daniel Higgs, gan hapus i gymryd i amser cyn rhoi Gwener y bêl. Mae Llansawel yn fforsio y bas ola yna. Mae gynnu ddigon amser, maen nhw jyst gorau cadw meddiant tan mae'r bas ar gael neu mae rhywun yn neud yr hediad cywir. A pan mae'r bylcha yn bryn, mae rhaid i'r hediad fod yn gywir a mae rhaid i'r pas fod yn gywir hefyd. Dyn nhw'n cweit yn cael hynny'n iawn ar y funud. Rwyla i Ben-y-bont, rhoi cwrt Cosby, yr ymwelwyr o danwarchau. Tafliad hir eto gan Miles Davies. Geith y drio eto. So neb yn dod allan ato fo i roi opsiwn iddo fo. Tafliad hir fydd hwn. Ie, erbyn nhw, mae Llansawel wedi darllen i do. Mae'n gwybod lle mae'n mynd, mae'n gwybod beth i wneud efo i. Ymlaen at Oli Anderson. Nath Anderson y dda i adl y bêl redag heibio iddo fo. Di ymdrech o i basio ymlaen ddim yn canfod y nod. Mae'r bêl yn ôl gan Llansawel serch hynny.
Fi adlamodd hi yn y pen draw I ddwylo Daniel Higgs. Fel mae pethau'n sefyll, fe wneith Llansawel godi allan o safleoedd y cwymp, codi o'r unfed safle'r 10 I fyny 10fed uwch ben y Flint sydd ar ei hôl I yn erbyn Cei Conna wrth gwrs. Ie, mae Cei Conna dyn ei ffafrydd yn hefyd yn ennill yn gyffyrddus yn y Flint. Mae mor agos yn yr y gwylod. Dwi'n mynd o gêm I gêm. Dwy gêm ar ôl i'r rhai tair i'r rhai eraill. Mae'n dyn eithriadol ydyn. Yn y gwylod ag yn y chwech ucha. Cos yna'n heg, efallai o'na, Nina wedi bod yn gwylio Llansawel yn chwarae ebyn 10 dyn. Ond ydych chi wedi weld pnawn Llansawel, dyn nhw'n rhy dda I fynd I lawr? O beth dwi wedi weld yn yr ail hanner, mae gen nhw'n ormod I gynnig I fynd lawr yr ail haen yn fy marn I ar o beth dwi wedi weld yn yr ail hanner. Hanner cynta eitha gwan. Ydy hynny'n golygu bod nhw yn amlwg yn chwarae erbyn 10 dyn a bod nhw ddim efo'r syniadau yn erbyn 11 dyn, ond mae gen nhw job I wneud. Mae nhw'n gwneud y job erbyn 10 dyn a mae nhw'n wneud. Fel yn canfod dair yn y cwrt Cosby, ond a dair wedi mynd chydig ar hy gynnar. Cam sefyll. Mae wedi cael 5 munud istaw ers iddo fo gychwyn yr ail hanner yn eitha positif dair. Mae nhw angen ffeindio draed o cael o'n ôl yn y gêm. Rhys Evans ydy'r diweddara I ddod ymlaen I Llansawel. Ian George sy'n ymadael. Rhys Evans, 7th ymddangosiad o yn y Gymraeg tymor yma. Mae nhw gyd wedi bod fel eilydd hwyr. Ond nhw'r canol, 6 troedfedd, 6 modfedd. Ond ar y dega, mae Andy Dyer wedi bod yn dod efo ymlaen yn hwyr I chwarae yn y llinell flaen. Os yna dyna welwn ni yn fan hyn yn ebyn 10 dyn, ond fe rai fo amddiffyn yn y lle cyntaf, so mae'n gig gornel I Ben-y-bont. Dyna wel lle mae wedi mynd yn syth, mae wedi mynd yn y llinell flaen. Dwi'n meddwl bod o'n dim diddordeb mewn amddiffyn, ond bydd yn gorau wneud y job ymwan yn y cig gornel, cyn mynd yn ôl i'r llinell flaen. Fel na amddiffynwyr yn delo fod pan maen nhw'n cael cyfla I fynd I ymosod. Bob amser yn siomedig pan maen nhw'n cael ei tynnu nôl. Jacob Jones, yr eilydd, sy'n paratoi I gymryd y gic. Trydydd Pen-y-bont pnawn yma. Gic ddofn, Kirchhoff, penio'r bel nôl a draws. Unwaith eto, ond ddiffyn Llansawel, yn sefyll yn gadarn. Mae'r tîm yn y crysa tywyll sy'n torri rwan. Mae'n ddigon opsiynau yn y canol. Wrth I Jenkins ddisgyn. Ac yma'r ailwaith. Ond oedd y cyntaf ddim yn drosedd, ond mi oedd yr ail. A chydig tu allan i'r cwrt Cosby oedd yr ail drosedd. Felly dim ond cic rydd fydd I. So wedi gael y bel yma fewn i'r cwrt Cosby. Ond yna 4 chwaraewr Llansawel disgwyl amdani. Ond, trosedd a yn weld os wneud o gymryd montais o'r cyfle wan. Rhys Evans, yr eilydd tal. Yn amddiffynwr sydd yn chwarae fel ymosodwr ar hyn o bryd, fod un o'r rhai oedd yn bras gam I lawr y canol yma. Fel o'ch chi'n gweld, mewn sefyll ar ochr y cwrt 6 rwan, Rhys Evans. Bosib iawn na tuag ato fo fydd y croesiad yma mynd. Dau yn y mur amddiffynol I Ben-y-bont. Chydig oedi cyn i'r gig gael ei chymryd. Capten Llansawel, Alex Gammond, sy'n eistedd ar ochr y cwrt bach. Ôl ar ei draed rwan. Mae'n chydig o gymorth gan Noah Daly. Yn y ddau amgylch y bel I Llansawel. Bydd hon yn cael ei chymryd ar droed chwith Cian Jenkins. Fo sy'n rhoi yr arwydd. Mae'n mynd am gol. Mae'n ddigon hawdd I Daniel Higgs. Mae'n i'r golwr gadw I lygad arni yn amlwg. Braidd yn wastraffus o'na. O'n i'n meddwl bod o'n chwilio am Ben, Alex Hammond oedd yn bell I ffwrdd ohoni. So felly dwi'n siŵr iawn be oedd y syniad o fanno. Clayton Green, di gweld rediad Nathan Wood ar yr ochr draw.
ond y bas ddim yn ddigon cywir. Rwy'n teimlo bron, mae'n mynd yn fwy o fwy bratiog allan yna. Mae'n bosib na camgymeriad neu setlo'r gêm yma. Ia, dyna sy'n digwydd mae'r gêm yn dymlaen, mae pawb yn ofyn gwneud y camgymeriad. Felly mae'n mynd yn fratiog, mae pawb yn ofyn cadw bel, mae, dwi'n dweud hit and hope, fel hwnna'n union, mae jyst yn mynd i rwla. Ond na, mae'n gorffan yn fratiog. Gabe Kirchhoff lansiodd y bel lawr y cae. Oedd i syth allan ar ei phen am dafliad. Dwi'n amlwg bod nhw a Deili'n hapus cymryd y pwynt, doedd o ddim ar frys wrth y bel yn ôl i gymryd y tafliad. Felly mae'n edrych fel bod Pen-y-bont yn hapus mynd adre efo pwynt. Dair ar draws y cae. Bel dda, yn ryw reswm. Walters yn gadlu'r bel redag rhwng ei goesau fo. Mae'n croesi rwan, teg at y postyn agosa. Daniel Higgs yn awdur dodol yn cael ei dwylo ar y bel. Ie, mae'n bod neitha cyffyrddus y fel yn yr awyr, bob dim sydd wedi dod i fewn, wedi gafal, wedi abollwn dim byd, wedi bod yn gyffyrddus a gwneud ei swydd yn dda. Mae'n adlamu ymlaen, a mi o'na gam sefyll. Nhw a Deili, trio rhwystro y gic rhag cael ei chymryd yn sydyn. Lwyddodd o ddim. 5 munud i fynd. Yr un patrwm, a da ni wedi weld trwy'r rhan fwyaf ail hanner yma. Llansawel, efo'r meddiant. Pen-y-bont, efo'i 10 dyn, yn eistedd ddwfn. Jack Clay yn gwneud yn dda tro yma. Llawer opsiynau i flaen o, a'i baso. Heibio, 1-1. Crys glas o lawr y cae. Deili yr eilydd oedd hwnnw. O'n nhw'n gorau ffeindio i draed yn y sefyllfa yna. Le mae'r amddiffyn dan bwysan sydd. O'n nhw'n gorau ffeindio traed Deili. Yr un patrwm eto. Jenkins. Troi mewn cilch. Packer. Nôl a Jenkins. Io Dair. I gweld rediad Dylan Packer. Packer yn brwydro fo Mark Little. Wel Davies hefyd ni warchod o hefyd. Little efo'r drosed. A Dylan Packer yn dda yn erbyn yr amddiffynwr profiadol. Ia, doedd yma mynd yn unlla. Mae hwnna'n creu'r wirion i roed i ffwrdd o'r Pen-y-bont. O Packer yn sownd yn y gornel, mae'n mynd yn unlla. Ond, ia, wedi cael cic, fel cic gornel a roed Pen-y-bont dan bwysan fydd eto. Tri munud a hanner o'r 90 i fynd. Rwy'n teimlo sa gol rwan yn setlo pethau. Bates efo'r gic ryd. Pwy gafodd y cyffyrddiad ola? Gammond, dwi'n meddwl. Mae'n ddangos felly nac i gol fydd i wir. Felly fydd holl uchelbwyntiau gema cyfnod yn adolyg i'w gweld ar sgorio. Nos Lun am 10 o gloch ar S4C. Mae gen i 2 gêm fyw arall i ddod dechrau'r flwyddyn. Dydd Calan i ddechrau fo. Gêm arall i'w Gymraeg Cymru bai Colwyn yn erbyn y Flint. Honno'n fyw ar S4C am chwarter wedi 12 ar diwrnod cynta'r flwyddyn. Ac yna Dridia yn ddiweddarach. Gêm fawr ar frig prif adran Gwener. Wrexham yn teithio i'r brifddinas i wynebu Caerdydd. Honno yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar chi o 5 o gloch. Ned Little. Lawr ar ben Gabe Kirchhoff. Gabe Kirchhoff efo'i geg yn llydan agorad. Bron i'r bel nefyd lawr i gongwddw. Ie, efo 2 funud i fynd fydd Pen-y-bont yn hapus iawn mynd adre heddi efo pwynt, dwi'n meddwl. A Llansawel wedi trio torri nhw yn y cefn, ond fy nhw yn heb cweit ffeindio'r gol allweddol na i gymryd y triphwynt. Jenkins. Dwi'n bel yn ôl gan Tom Walters. Wedi dod draw i'r ochr chwith ma. Jenkins yn cymanu'r bel i mewn i cwrt Cosby tro ma. Peniad. Chris Evans y bel dal ar dir y byw. Rio Dair. Taro bel yn ôl. Llawer hi agos i'r golwr. Hannar ergyd, hannar croesiad. Oedd hwnna. Na weithiodd o ddim. Atgoffa chi.
Sgoria'r gem eraill sy'n cael ei chwarae pnawn yma. Sgor terfynol y gem amser cinio. Yn y Bari a Met Caerdydd, y Bari'n ennill honnog yn codi'r 5 safle uwch ben Met Caerdydd. Sgorio diweddara, yn ymddangos bod Hwlffordd wedi cael triphwynt i ddebyn Llanelli. Ac ei Conna 2 ar y blaen yn arbu Sir y Fflint. So mae'r gem rhwng y Seintiau Newydd a'r Bala wedi cael ei gohirio. Dyw Owen yn dwy'n y meddiant. Ni yn y funud ola o'r 90. Tybad faint amser fi na i'w ychwanegu. Mae'r sgôr yn 1-1. Ti'n edrych yn ôl am cyfleoedd a ti'n gorau meddwl am y cyfle gath Oli Anderson yn ar cyntaf. Walters ar draws. Pan mae cyfleoedd yn brin, ti'n gorau edrych yn ôl ar cyfleoedd maen nhw wedi gael a ti'n jyst yn meddwl, mae'n dysgu fod i'r hon o'n cefn yr hwyd. Sa'n gêm wahanol i gychwyn? Ricky Owen. Dau ni warchod o'i lawr wrth y llym yn gornel. Dair yn sydyn. A mi o'na drosedd yna fo. Wrth i ni fi mewn i'r amser am anafiadau ar ddiwedd y 90. Yn ymddangos os fi na gol arall. Mae'r ymwelwyr fydd hi'n dod. Mae wedi patrwm y gêm hyd yma. Wedi dweud hynny, mae yna 5 munud fel y gwelwch chi i'w ychwanegu. Digon amser am ddrama hwyr. Ar ddydd Gwyl San Steffan. Dau ymgylch y bel, unwaith eto i'r ymwelwyr. Gic ar y droed chwytig at y postyn, Kevin! A rywsut, mae Pen-y-bont yn clirio. A mi fydd hi'n gic gornel. A Chris Evans, yr eilydd tal, gafodd i ben at y bel ar y postyn, Kevin. Ac yna'r bel yn glanio. Wrth draed Ricky Owen. Do'n neb o Llansawel yn y cwrt chwech na gweud fel oedd y peniad ar draws. O'n neb yna am y tapyn. Mitchell Bates. Billy Borge yn glir. Wel, mae Llansawel wedi cael cyfleoedd yn dwy o'na. Do'n bendant. Os yn nhw'n mynd o, mae fe triphwynt heddiw me, swn i'n dweud bod hynny'n bydd yn heiddiannol, ond sa bod y bel wedi gefn yr hwyd. Pwynt yn unig a maen nhw'n wedi gael, ond ia, 3 munud o hanner. Gwastraffus. Am sefyll. Pen-y-bont yn fwy hapus o fo yna. Gymerith y tîm cartau hamser cyn awr ddechrau'r chwarae. Ia, dydyn nhw'n rhys o gwbl yna. Danny Higgs yn rydw bel awr cymryd i amser. A wedyn gobeithio ffeindio rhywun sy'n gallu cadw meddiant y Pen-y-bont am ryw funud i'r ychydig bach o seibiant i'r amddiffyn. Higgs yn lansio'r bel awr y cae. Tawled i Ben-y-bont. Little sy'n ni'n chymryd i ar y llinell hannar. Anderson dros i ysgwydd yn obeithiol. Peniad Evans ymlaen i lwybr Tom Walters. Bates. Bas fach at Walters yn chwarae'r 1-2. Mitchell Bates unwaith eto. Edrych o'i groesi yn cael ei rwystro gan Jack Clay. Mi fydd hi'n gic gornel serch hynny. Eto fyth. Ia, mae Chris Evans yn gwneud gwaith ymwysodol ffantastig i feddwl am ddiffynwr. Diolch wedi gwneud gwahaniaeth ys fydd ymlaen. Mae wedi bod yn creu problemau yn cwrs Cosby. Pen-y-bont sy'n gen i weld ond wneud wedi gael rhywfaint o effaith ar hon. Bates, tuag at y postyn agosa. Nid y gic gornel ora. Mae'n Davies yn clirio. Ti'n gorau curo dyn cyntaf dweud. Yr un patrwm fydd eto. Fuller, dod ymhell allan o'i gwrdd Cosby. Ddim y gic o'r amlaen ganddo fo. Packard droma, eto'n ddi-gyfeiriad. Gammond. Son obeithiol. Fwy na'n gywir. Clayton Green. Jones yr eilydd. I lawr ar asgell. A Daly. Noah Daly. Hapus i warchod y fel allan. Gwaith ymwysodol ffantastig yn Noah Daly. A ni jyst yn mynd i ddweud, dwi'n siŵr na hwnna oedd y cyffyrddiad cyntaf o gael sef oedd ymlaen yn set fel eilydd, ond
yn union be ti eisiau fel ymysodwr sy'n chwarae a ben ei hun ar y llinell flaen. Da iawn o Deili. Fysa'n greulon rwan ar Llansawel os fysa Pen-y-bont yn sgorio. Ond fysai yn arddangosiad perffaith os ydi chwarae fo 10-1 yn bysa. Cic gornol i'r tîm cartra. Teg at geg y gol, hawdd i Will Fuller. Mae o ar frys, rolio'r bel allan. Llansawel, chwilio am un cyfle ôl am wedi colli'r meddiant serch hynny. Am eiliad, cic-ir o beithio lawr y cae. Gan fod Ricky Lee Owen. Clayton Green yn gweithio'n galad. Tafliad Llansawel fydd hi. Dair. Nôl at Owen. Owen yn croesi. Kirkhoff yn glir. Woods lawr y cae. I lwybr Deili o ddim yn can sefyll. Noah Deili mewn i'r cwrs Cosby! A Fuller yn gwneud yr arbediad holl bwysig efo'i droed. A mi oedd hwnna'n andros o gyfla i Ben-y-bont ddwyn y triphwynt. Mi gafodd Noah Deili ddigon amser i feddwl amdani. Gath o ormod amser, mae dylse wedi codi'r bel dros ben y golwr. O, na chdi wastraf. Sa wedi bod yn greulon ofnadwy Llansawel sa hwnna dim di fewn, ond oedd hwnna'n gyfle ffantastig a gath o ormod amser i feddwl a dyna ni. Ie wir, do na ddim amser i Daniel Higgs lansio'r bel lawr y cae. Cyn i Mr Malcolm Jones dod ar gêm i ben. A gol yr un ydy y sgôr terfynol ym Mharc Bryn-Tirion. Fe nath Llansawel i gora efo'r dyn ychwanegol yn yr ail hannar na. Neithon nhw'n ôl yn gyfartal efo cic o'r smotyn i captain nhw Alex Gammond, ond mae'r tîm ma yn rhannu'r pwyntiau. Iona, diolch i chi am eich cwmni pnawn ma i gadarnhau, fel da chi'n gweld, sgôr terfynol yma ym Mharc Bryn-Tirion. Pen-y-bont 1, Llansawel 1. Diolch am eich cwmni chi, mi welwn nhw'ch chi'n fuan.